Jangx jienv oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux siec nyungc sienx zorpc sienx dorngc nyei. Siec nyungc sienx dorngc fai gorngv sienx zorpc nyei. Mbuo sienx zorpc nor mbuo daaih sienx dorngc ziangx oc. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh aah, mbuo sienx zorpc weic zuqc mbuo zinh ndaangc mbuo sienx mienv fai gorngv mbuo sienx zaangc zienh nyei jauv, mbuo daaih zorpc jienv sienx Yesu nyei jauv oc, benx Yesu naaic zien leiz oc, mbuo daaih zorpc jienv liuz nor ziouc mbuo sienx dorngc Ging-Sou mingh. Mbuo sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu mienh naaic za'gengh oix zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei cingx daaih haih sienx. Mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx oc. Naaic jienv nyei bun mangc taux naaic, haaix nyungc mbuo mv hiuv naaic mbuo hnangv nor haih sienx. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic mbuo mv haih sienx Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mienh oix sienx Tin-Hungh naaic yie kuinx bun ninh mbuo ganh daaih muangx doz, daaih haiz doz lauh nyei bun ninh mbuo hiuv duqv liuz ninh mbuo haih sienx. Mv hiuv duqv naaic ninh mbuo mv haih sienx oc. Naaic hnangv nor nyei, meih nzamc naaic mv zeiz sienx oc. Mbuo buatc taux hnangv nor, jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux sienx zorpc sienx dorngc nyei hoc-dauh. Yesu zoux Ziouv mv zeiz zoux bou. Sienx Yesu nyei mienh naaic mbuoqc Yesu zoux Ziouv bun Yesu gunv mbuo. Mbuo mv zeiz zunc Yesu hnangv zoux mbuo nyei bou nor. Sienx Yesu mienh naaic mbuo daux gaux nor mbuo tov ei jienv Tin-Hungh nyei eix, mv zeiz ei mbuo nyei eix. Mbuo naaiv mbuo camv nyei oc, mbuo tov Tin-Hungh zunc Tin-Hungh zoux naaiv zoux wuov, mv baac mv zeiz tov Tin-Hungh ei Tin-Hungh za'eix. Sienx zorpc sienx dorngc mienh hnangv nor. Sienx zorpc sienx dorngc mbuo buoqc zaangc mv zeiz zoux benx leiz. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih haih zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo daaih ceng ninh taaih ninh naaic benx buonc dongh mbuo fu-sux ninh, mbuo maaih qiex maaih qangx mbuo zoux naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu daaih mbuo mingh zoux leiz. Mv baac mbuo gengh zien-zien buoqc zaangc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc buoqc zaangc, mv zeiz maaih nyungc zoux benx leiz hnangv. Mv daan nor, jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv mbuo douc kuv fienx, mbuo mv zeiz mingh daanh taux mienh zaangc nyei zienh. Mbuo oix mbuox mienh taux kuv fienx nor, mbuo zuqc mbuox mienh taux Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc Yesu zoux jienv mbiaauc maengx. Yesu zoux nyei gong, ninh nyei nziaamv liouc cuotv weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, mbuo sienx kuv fienx, mbuo ziouc duqv njoux. Mbuo mv zeiz daanh taux mienh zaangc nyei zienh. Ih hnoi oc, siec nyungc dongh mbuo sienx zorpc sienx dorngc nyei benx da'hmz wuov ginc. Da'hmz ginc mbuo hoqc taux maaih nduqc diuh jauv, mv zeiz ziex diuh jauv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic oc, mbuo zuqc sienx Ging-Sou daaih Yesu, nduqc diuh jauv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Mv zeiz gorngv mbuo sienx haaix nyungc duqv nyei, fai gorngv la'guaih sienx hnangv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yo^han Sou 14 zaang da'hmz yiemc, Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc, Matv^tai Sou da'cietv zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou da'yietv koi mbuo mangc muonc nyei Ging-Sou, mangc mengh nyei. Se gorngv mbuo mv haih doqc wuov deix nor, mbuo nor koi norm daaih muangx, haih doqc wuov deix yie doqc mbuo mangc jienv fangx linh gu'nguaaic fai mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou. Yo^han Sou 14 zaang da'hmz yiemc mingh taux da'luoqc yiemc, Tomatv mbuox ninh, Ziouv aah! Yie mbuo maiv hiuv duqv meih mingh haaix. Yie mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv meih mingh nyei jauv? Yie mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv jauv mingh? Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yesu mengh mengh nyei gorngv oc, oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Yesu nyei jauv, maaih nduqc diuh jauv hnangv. Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc, Baulo, naaiv Bide ninh gorngv oc, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Yiem Matv^tai Sou mbuo buatc haaix, Yesu ganh gorngv, Matv^tai Sou da'cietv zaang 13 yiemc taux 14 yiemc, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Yesu gorngv ninh se zoux laatc gaengh oc, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh yaac camv haic. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh yaac zoqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Baulo ninh gorngv oc, yiem Lomaa Sou da'ziepc zaang da'juov yiemc, Ziouv aac, yie mbuo jangx taux Baulo gorngv nyei waac. Baulo ninh gorngv, se gorngv yie mbuo longc yie mbuo nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mv zeiz longc yie mbuo nzuih nzamc, mv zeiz longc yie mbuo nzuih zuotc mienh gorngv, Ziouv aac. Mv baac se gorngv yie mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, yie mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, yie mbuo ziouc duqv njoux. Naaiv se sienx kuv fienx. Ziouv aac, meih ganh gorngv, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux aqv. Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv meih, yie mbuo fungc haih heuc meih nyei mbuox. Ziouv nyei waac mengh nyei mbuox taux yie mbuo, yie mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Mv zeiz weic yie mbuo zoux nyei, mv baac weic yie mbuo kaux ninh, kaux Yesu Giduc zoux nyei gong. Mv zeiz weic yie mbuo ganh zoux nyei, mv baac Tin-Hungh ganh nyei zingh nyeic bun taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo duqv njoux weic zuqc Zaangc Diex, weic yie mbuo kaux Ziouv. Weic naaiv bun yie mbuo mv maaih haaix dauh mienh haih zoux maux gorngv yie mbuo longx haic Ziouv cingx daaih njoux yie mbuo, fai gorngv yie mbuo maengc longx haic Ziouv cingx daaih njoux yie mbuo. Mv baac weic zuqc Ziouv nyei domh en-zingh meih njoux yie mbuo, bun yie mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc hnangv. Weic naaiv yie mbuo duqv njoux nyei mienh, yie mbuo gengh zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, yie mbuo gengh buoqc zaangc meih. Tov Ziouv longc meih nyei bou, douc meih nyei waac, dorh meih nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, bun doz, bun Ziouv nyei doz, bun mienh haiz Ziouv nyei doz nyei mienh mengh mengh nyei gorngv, cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh dauh mienh haih njoux ninh mbuo. Cuotv liuz Yesu norm mbuox maiv maaih ganh norm mbuox haih njoux ninh mbuo. Weic naaiv yiem naaiv lungh ndiev nduqc dauh Yesu haih njoux ninh mbuo hnangv. Yie mbuo hiuv duqv Yesu nyei mienh, sienx Yesu mienh, yie mbuo zuqc dorh kuv fienx mingh mbuox mienh, Zaangc Diex. Deix baav yie mbuo jiez gorn yiem yie mbuo hmuangv doic, yiem yie mbuo nyei zoux gong dorngx, yiem yie mbuo buangh zuqc mienh yiem poux, yiem yie mbuo laangz zong, yiem yie mbuo saengv, liuz mingh gormx lungh ndiev, Zaangc Diex. Naaiv meih nyei domh paaiv, meih paaiv yie mbuo mingh gormx lungh ndiev oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Zaangc Diex, nyungc-nyungc yie tov nyei weic Yesu. Yie ganh mv ziqc duqv, mv puix duqv, mv horpc zuqc duqv. Mv baac weic Yesu Giduc, tov Zaangc Diex korv-lienh dongh haiz taux yie mbuo tov nyei, Zaangc Diex. Dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen. Ih jaax hnoi oc, yiem mbuo nyei lungh ndiev, ih jaax hnoi yiem mbuo lungh ndiev, Ziouv nyei waac naaic mengh nyei, mengh nyei, Ging-Sou nyei waac naaic mengh nyei, njaaux taux mbuo hnangv haaix nor sienx Yesu. Mv baac maaih mienv longc mienh, maaih mienh aaux Tin-Hungh nyei waac, aaux Ziouv nyei waac, pienx Ziouv nyei waac, nduov mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh, mv zaah zien leiz nyei mienh, mv sienx zien leiz nyei mienh, haih sienx dorngc sienx zorpc mingh. Yietc nyungc sienx zorpc sienx dorngc yiem ih jaax hnoi se mienh laaic duqv gorngv maaih ziex diuh jauv bun ninh mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh. Mienh hnangv nor laaic duqv orqc. Maaih mienh laaic duqv gorngv maiv gunv mienh yangh haaix diuh jauv baac, zaih dangh nziouv zanc daaih ninh mbuo haih mingh taux tin-dorngh nyei. Mbuo buatc orqc, mienh nzuonx seix mingh, mv gunv gorngv ninh mbuo hnangv nor ziangh ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo sienx haaix nyungc, mv baac gorngv ninh mbuo hnamv daaih gorngv ninh mbuo mingh longx nyei dorngx hnangv, ninh mbuo hnangv nor laaic taux. Hnangv mbuo duqv doqc jiex daaih orqc, ziex yiemc Ging-Sou nyei, Yesu ganh gorngv orqc, ninh se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux ninh maiv maaih haaix diuh jauv orqc, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex. Mbuo mienh nyei waac naaic mv mengh, Janx nyei waac naaic mengh gorngv fungc aqv. Ninh ganh nduqc diuh jauv hnangv. Ninh ganh nduqc dauh zien leiz hnangv. Maaih leiz gorngv maiv maaih ganh diuh jauv cuotv liuz Yesu diuh jauv. Cuotv liuz Yesu norm mbuox orqc, cuotv liuz Yesu naaic mv maaih haaix dauh mienh haih njoux mbuo. Weic zuqc yiem lungh ndiev mbu'ndongx naaic Tin-Hungh mv ceix ganh norm mbuox daaih njoux mbuo. Maaih leiz gorngv oix njoux mbuo naaic oix zuqc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Doz orqc se haih njoux mbuo zuiz-mienh. Buangv nzengc baamh mienh se haih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Cuotv liuz Yesu naaic mv maaih yietc laanh mienh hnangv naaic. Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv kungx maaih nduqc nyungc bun mbuo haih duqv njoux, kungx maaih nduqc diuh jauv bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh, kungx maaih nduqc laanh mienh haih njoux mbuo. Ging-Sou naaic mengh gorngv fungc orqc. Hnangv nor nor mbuo naaic taux mbuo ganh hnangv nor, pou-tong mienh mbuo zungv hiuv duqv nyei. Pou-tong mienh naaic mbuo hiuv duqv nyei orqc. Mv zeiz diuh diuh jauv haih mingh taux dongh norm dorngx, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Pou-tong mienh orqc, mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz diuh diuh jauv haih mingh wuov norm dorngx fai dongh norm dorngx. Wuov nyungc orqc, mingh tin-dorngh gauh fatv, mv zeiz yietc diuh jauv, mv zeiz diuh diuh jauv haih mingh duqv taux wuov norm dorngx. Nyungc zeiv orqc, maaih laanh mienh daaih naaic gaax yie. M'dauh mienh ninh naaic gaax yie orqc, yiem mbuo nyei laangz naaiv orqc, yiem mbuo nyei laangz naaiv mingh wuov ndiev Sacramento orqc, niouv cie yangh haaix diuh jauv mingh? Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo hnangv nor naaic yie nor, yie mv haih gorngv, yie mv haih gorngv mbuox ninh, maiv gunv meih niouv cie yangh haaix diuh jauv yaac baac, mingh dangh m'daaih taux dorngx aqv. Meih mingh haaix diuh jauv baac, mv gunv meih haaix nor mingh yaac baac, zaih dangh nziouv zanc m'daaih taux dorngx aqv lorqc. Oix yangh haaix diuh jauv aac gunv yangh, oix mingh haaix bung aac gunv mingh. Ei meih ganh nyei hnyouv yangh, ei meih ganh hnyouv zoux, ei meih ganh hnyouv niouv. Weic zuqc yangh haaix diuh jauv yaac haih taux dorngx nyei. Pou-tong yie zungv haih nor gorngv orqc. Weic zuqc hnangv naaiv naaic mv zeiz jauv orqc, mv zeiz niouv cie nyei sic nyei jauv yietc dangh. Yaac fih hnangv nyei orqc, mv zeiz jauv taux lingh wuonh nyei jauv yietc dangh. Mbuo mv haih gorngv mbuo mienh gorngv meih sienx haaix nyungc aac duqv nyei, zaih dangh nziouv zanc hnangv nor. Mv se gorngv meih gorngv Yesu liuz nor, mv gunv meih mingh haaix norm dorngx buoqc zaangc daaih hnangv nor duqv nzengc. Meih mv haih hnangv nor. Se gorngv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou, mbuo buatc duqv mengh nyei, yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv baamh gen maaih siec setv jiu-baang, siec nzaangc jiu-baang, maaih i norm jiu-baang, i nyungc jiu-baang dorh Tin-Hungh a'hneiv jiu-baang hnangv. Biaa setv biaa nzaangc naaic dongh mv zeiz Tin-Hungh a'hneiv jiu-baang. So mbuo mv haih hnangv nor gorngv mbuo mienh gorngv, o, mingh haaix dauh duqv nyei. Lingh wuonh nyei sic naaic gauh jauv, sienx zorpc sienx dorngc yaac hnangv naaiv, dorh zien caux jaav daaih zorpc jienv naaic, mv buatc cing zien. Yie yaac mv haih gorngv mbuox mienh mingh Sacramento nor, heuc ninh mbuo mingh baqv bung. Gan jienv baqv bung I-5 faaux jiex nor taux aqv. Se gorngv yie hnangv nor gorngv nor, da'yietv nyungc, yie mv hiuv duqv jauv nyei mienh, yie mv hiuv duqv yie gorngv nyei mienh. Da'nyeic nyungc orqc, yie gorngv-baeqc nduov dauh mienh mingh dorngc jauv. I nyungc hnangv orqc. Weic zuqc oix mingh Sacramento, yiem mbuo naaiv laangz mingh nor, yiem mbuo naaiv laangz naaiv kungx maaih yietc bung mingh, kungx yangh naamh bung I-5, njiec wuov ndiev cingx niouv cie taux dorngx. Meih niouv cie baeng zaqc wuov jiex mingh orqc, meih mingh baqv bung mv haih taux dorngx. Pou-tong nyei sic mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor nyei. Fih hnangv nyei orqc, mienh gorngv mbuo hnangv nor zoux duqv, hnangv nor sienx duqv, hnangv nor zoux duqv, mingh tin-dorngh. Da'yietv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei jauv. Da'nyeic diuc ninh mbuo nduov mbuo hnangv. Mv zeiz mingh tin-dorngh jauv naaic mv haih hnangv nor, weic zuqc Ging-Sou naaic mengh nyei orqc, mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc mbuo zaangc zienh sienx mienv nyei mienh, ih zanc mbuo duqv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh zien, zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh, dongh zeix mbuo daaih zuqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh Tin-Hungh, dongh mbuo zaangc dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo mv zeiz zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, mbuo zaangc zeix nyungc wuov dauh Ziouv. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo nyei jiu-baang mbuo zuqc faix fim, mv dungx bun sienx zorpc mienv nyei jauv fai gorngv zienh nyei jauv bieqc zorpc zuqc jiu-baang. Mv dungx dorh mbuo nyei loz-hnoi nyei leiz-fingx fai mbuo zaangc nyei jauv daaih zorpc zuqc Ging-Sou dongh mengh nyei njaaux heuc mbuo simv nqoi nyei jauv. Weic naaiv camv nyei orqc, mbuo mv zoux dongh mienh camv nyei, ninh mbuo sienx Tin-Hungh sienx zorpc nyei jauv ninh mbuo zoux nyei, weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo mv duqv zoux naaic. Mbuo buatc mengh nyei orqc, zien kuv fienx. Zien kuv fienx naaic mv haih zoux bun maiv sienx nyei mienh kuh yiem. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic orqc, zien njaaux kuv fienx nyei mienh naaic, ninh mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mv haih benx yiem weic zuqc ninh mbuo haiz taux kuv fienx nyei jauv. Zorqv kuv fienx bun taux mv sienx Tin-Hungh mienh mv baac ninh haiz kuh yiem nyei, mv haiz hnangv Tin-Hungh i maengx nzuqc laic nzopv taux ninh mbuo nor orqc, naaic meih mv zeiz zien, meih mv zeiz zien-zien nyei njaaux taux kuv fienx. Mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo se zoux zuiz-mienh, ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, naaic mv kuh yiem yietc dangh. Ndongc haaix zungv orqc, mbuo buatc taux mbuox ninh mbuo hnangv nor naaic, mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix hnamv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo taux naaic, mv baac ninh mbuo ndongc haaix mv kuh yiem. Weic zuqc haaix nyungc, ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mv baac se gorngv zuiz-mienh orqc, ninh mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih orqc, mv baac liuz ninh mbuo leih go Tin-Hungh, ninh mbuo mv zieqv duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh, ninh mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo zuiz, ninh mbuo ziouc mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo ganh qiemx zuqc njoux Ziouv. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo ganh qiemx zuqc njoux Ziouv, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyiemc Yesu zoux ninh mbuo Ziouv, ninh mbuo mv hiuv duqv mbuoqc Yesu zoux ninh mbuo Ziouv. Meih dorh ninh mbuo nzamc mv deix waac naaic mv zeiz sienx Tin-Hungh. Zorqv mbuo doqc Ging-Sou dangh yie porv mengh nzengc dangh bun mbuo mangc muonc nyei orqc, mangc taux Ging-Sou naaic hnangv nor. Kungx dorh jienv mienh nzamc mbuo gorngv nyei waac naaic mv zeiz nyiemc Yesu zoux Ziouv nyei eix leiz. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, yaac longc hnyouv sienx Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Kungx dorh jienv mienh nzamc mbuo gorngv nyei waac naaic mv zeiz nyiemc Yesu zoux Ziouv nyei eix leiz, fai gorngv ginv bieqc hepc wuov dauh gaengh, fai ginv ziangh maengc, fai gorngv ginv liuz nyei maengc orqc. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo dorh yie gorngv liuz mv deix waac. Hnangv nor mbuo zuqc kauv mangc gaax orqc, mbuo gengh zien sienx fai? Naaiv nyungc ginv naaic benx jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc, duqv yiem yietc liuz nyei dorngx, yiem tin-dorngh, fai gorngv duqv bieqc tin-dorngh naaic. Mbuo mv zuqc mietc nyei jauv orqc, mbuo mv zeiz yangh jangv nyei jauv, mbuo mv zuqc mingh deic nyuoqc nyei jauv, mbuo mv zuqc yietc liuz dingc zuiz. Mbuo ginv mingh tin-dorngh naaic jienv jiex nyei ginv. Yiem naaiv seix zaangc oc, yiem naaiv seix zaangc mbuo baamh mienh jienv jiex nyei ginv naaic, ginv sienx Yesu. Ginv sienx Yesu naaic weic zuqc bun mbuo hiuv duqv gorngv yietc liuz yiem tin-dorngh fai yietc liuz yiem deic nyuoqc, corc mbuo mv sienx. Sienx Yesu duqv yietc liuz yiem tin-dorngh, mv sienx yietc liuz yiem deic nyuoqc naaic jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc, yiem naaiv baamh gen. Da'nyeic jienv jiex nyei ginv naaic, ginv dorng jaa. Ginv dorng jaa mbuo ginv daaih mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz fai deic nyuoqc nyei mueiz yiem naaiv baamh gen naaic jienv jiex nyei ginv. Da'faam nyungc jienv jiex nyei ginv naaic mbuo ginv mbuo zoux nyei gong oc. Hnangv nor, zoux mbuo buatc taux Ging-Sou ninh mengh nyei njaaux taux deix jauv. Mv nyungc ginv naaiv benx jienv haic. Yesu gorngv nyei waac naaic, mouz laanh mienh piatv mv ndutv oix zuqc ginv. Yesu gorngv oc, mbuo buatc taux Yesu gorngv, maaih i diuh jauv, jangv caux hepc nyei jauv. Maaih i norm dorngx mingh tin-dorngh fai deic nyuoqc. Maaih i guanh mienh, mienh camv nyei fai zoqc nyei mienh. Mbuo buatc taux hnangv nor. Hnangv jangx mbuo hoqc taux nor, hungh hec gorx mbuo ginv. Ging-Sou ninh gorngv, mv baac mienh camv mienh mv ginv. Hnangv Baulo gorngv nor, Baulo gorngv yiem Lomaa Sou da'10 zaang da'9, se gorngv meih longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Duqv njoux weic longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mv zeiz nzamc gan jienv mienh gorngv nyei waac. Naaiv mbuo muangx longx naaiv oc. Hnangv yie gorngv mbuox jiex daaih nor, i norm buoqc zaangc wuov oc. Yie naaic gaax gauv, meih gengh sienx gorngv Yesu zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh nyei fai? Sorng meih mv hiuv duqv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, cing-nzengc dauh Tin-Hungh naaic, meih hnangv naaiv sienx ninh? Sorng meih hiuv duqv naaic nor, hiuv duqv dauh doix mienh zoux zuiz liuz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, meih hiuv duqv meih zoux zuiz-mienh nyei fai? Meih zuqc gorngv, aeqv, yie hiuv duqv yie zoux zuiz-mienh nyei. Hnangv nor meih hiuv duqv gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh hnangv Zaangc Diex laengz jienv oc. Dauh doix mienh zoux zuiz liuz, Tin-Hungh laengz jienv bun ninh Dorn daaih njoux. Meih sienx gorngv Yesu Giduc daaih njoux meih fai? Meih sienx nyei. Meih gorngv aeqv. Mbuo hnangv nor dau, mbuo hnangv nor nyiemc oc. Naaic daaih sienx Yesu. Mv baac nor, mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc borqv jienv mingh wuov douc naaic, mbiuv gorngv mbuo gengh zien sienx fai mv sienx, weic zuqc meih hnangv nor nyiemc mv baac meih, yie mbuo haiz taux mv baac meih ziangh meih nyei maengc naaic, mbiuv gorngv taux gorngv meih gengh zien nyiemc fai mv nyiemc. Haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, nor hoc meih gorngv lorqc, meih nyiemc Yesu zoux Ziouv nyei. Mv baac mingh wuov douc meih bun Yesu zoux Ziouv gunv meih nyei maengc nyei fai? Naaic bun meih nyiemc naaic zien fai mv zien duqv naaic mi'aqv. Mv zeiz meih nzamc nyei. Maaih mienh haih nzamc, ih hnoi nzamc mv deix waac, njang hnoi daaih nzuonx mingh zoux hnangv a'hnoi ninh mbuo mv gaengh nzamc nor. Naaic mv zeiz mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor oc. Naaic jienv nyei mbuo mangc taux naaiv ih hnoi oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, maaih nduqc diuh jauv mingh tin-dorngh, mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Maaih nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh, Yesu se dongh zien jauv, mv maaih ganh diuh jauv. Mouz laanh mienh oix zuqc hiuv duqv mengh, se gorngv mbuo mingh dorngc jauv, mv haih mingh duqv taux dorngx, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Cuotv liuz mbuo daaux nqaang fai goiv hnyouv, mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc, mbuo mv daaux nqaang nzuonx daaih mingh tin-dorngh wuov diuh jauv, mbuo mv haih mingh taux dorngx. Oix mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv fai oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh Yesu wuov diuh jauv. Yesu ganh gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc, Yesu gorngv, Yie se laatc gaengh. Haaix dauh yangh yie naaiv diuh gaengh bieqc, oix duqv njoux yaac bieqc zuqc cuotv lorz nyanc. Yo^han Sou da'10 zaang da'9 yiemc, Yesu ganh gorngv, cuotv liuz kaux Yesu, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Maaih leiz gorngv maiv maaih haaix laanh mienh ganh haih mingh lorz Tin-Hungh. Maiv maaih haaix laanh mienh haih mingh ei ninh mbuo ganh jauv, ei ninh mbuo ganh za'eix oc, haih mingh kaux Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh ken ninh mbuo. Yesu ganh gorngv cuotv liuz Zaangc Diex ken ninh mbuo nzuonx daaih, koi ninh mbuo heuc gaengh nzuonx daaih, ninh mbuo mv haih zieqv. Zuiz-mienh naaic mbuo mv haih gorngv mbuo nzamc mv deix waac liuz hnangv, mbuo duqv njoux mi'aqv. Mbuo duqv njoux naaic weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong, Yesu zoux nyei gong, mbuo zuqc mangc longx nyei Ging-Sou, mbuo sienx Yesu mienh naaic. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih ganh diuh jauv haih bun mbuo mingh taux tin-dorngh. Cuotv liuz Yesu, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux. Yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx naaic, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo kaux duqv njoux. Gong-Zoh Sou oc, da'4 zaang 12 yiemc, Yesu doz benx da'baamh mienh daaih njoux, daaih zoux jauv bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo haih dorh mbuo mingh taux yietc liuz nyei dorngx. Zorqv Yesu mv daaih gorngv, Yesu gorngv, Yie mingh liuz, liuc leiz ziangx dorngx, mv baac bun Singx Lingh njiec daaih dorh jienv mbuo mingh, goux jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv nzengc mengh nyei jauv. Sienx Yesu mienh hnangv nor, mouz laanh mienh oix zuqc ganh ginv yangh Yesu wuov diuh jauv. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv haih gorngv ziangh guanh mienh gaav jienv nzamc mv deix waac liuz mbuo sienx Yesu oc. Sienx Yesu mienh aah, mouz laanh mienh ganh zuqc ginv yangh Yesu nyei jauv. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 32 yiemc, Yie ginv, yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv yangh. Yie zorqv meih nyei zien leiz an jienv yie nyei nza'hmien. Mv zeiz yie die tengx yie ginv, yie maa tengx yie ginv, yie hmuangv doic tengx ginv oc. Yie ginv, yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv yangh. Haaix nyungc ziepc zuoqv jauv? Yesu nyei jauv. Naaic hnangv nor, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, mv zeiz haaix biauv mienh, haaix buonc mienh, mv zeiz oc. Haaix dauh, haaix laanh mienh. Naaiv maaih leiz gorngv mouz laanh mienh ganh zuqc ginv. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Sienx Yesu, ei Yesu, gan Yesu se benx ginv, benx buonv-deic maengc ginv nyei. Naaiv dongh dangh Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo ginv zipv ninh. Naaiv hnangv mienh bun zingh nyeic mbuo nor, Tin-Hungh dongh dangh bun zingh nyeic mbuo, mbuo dongh dangh sung mbuo nyei buoz zipv. Hnangv nyanc hnaangx nor, wangc siangx nyei mienh naaic oix zuqc ganh ginv nyanc. Butv baengc nyei mienh, mienh uix fai hnangv nor nyei oc. Mv baac zorqv mienh mv oix nyanc nor, mv maaih haaix dauh aapv duqv ninh mbuo nyanc. Mienh mv oix nyanc aqv, meih mv haih aapv. Yie nyanc yaac mv haih tengx mienh beuv. Yie mbuo biauv yie gorngv daaih nyanc hnaangx, daaih nyanc hnaangx, haaix dauh nyanc daaih tengx duqv haaix dauh. Yie mv haih gorngv yie zoux die mienh, yie nyanc liuz hnaangx, yie nyei dorn nyei sieqv beuv nzengc. Yie zoux die zoux maa mienh, yie mbuo sienx liuz Yesu, yie nyei fu'jueiv yaac sienx mi'aqv. Mv maaih Ging-Sou njaaux taux naaic orqc. Zoux mbuo buatc taux naaic jienv nyei, mbuo zuqc zieqv duqv Ging-Sou gengh njaaux nyei liuz bun mbuo mv sienx dorpc, sienx zorpc fai sienx dorngc nyei jauv. Mbuo zuqc zieqv duqv ninh gorngv mv zeiz diuh diuh jauv orqc. Jienv mbuo mv zeiz diuh diuh jauv nyungc-nyungc sienx nyei haih mingh duqv taux tin-dorngh. Oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Yesu nyei jauv. Kungx ninh ganh nyei jauv bun mbuo haih mingh duqv taux dorngx. Sienx Yesu mienh, oix mingh tin-dorngh nyei mienh aqv, oix zuqc zieqv duqv se dongh, oix zuqc zieqv duqv orqc, oix zuqc zieqv duqv Yesu se dongh nduqc diuh jauv hnangv. Mv daan hnangv, yaac zieqv duqv ganh se zoux zuiz-mienh. Zorqv mbuo mv zoux zuiz-mienh, mbuo mv haih qiemx zuqc Njoux Ziouv. Mbuo mv zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, fai gorngv mbuo mv sienx Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo oix mingh tin-dorngh nyei mienh, mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Mv daan hnangv, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz naaic zeiz lorqc. Mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc nyiemc nyei mbuo nyei zuiz naaic. Mbuo zuqc gorngv hnangv nor, hnangv nor mienh naaic gaax mbuo. Hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei jiu-baang, mienh oix sienx Tin-Hungh nor, mbuo naaic gaax ninh mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau, mbuo zuqc porv mengh Tin-Hungh se dongh haaix dauh, ninh mbuo sienx dauh Tin-Hungh. Liuz zuqc mbuox ninh mbuo gorngv zinh ndaangc zuiz nyei gorn nyei ndau daaih, dauh doix mienh zoux zuiz ninh mv muangx Tin-Hungh, mouz laanh benx zuiz-mienh, zuiz jaax-zinh mbuo zuqc daic. Meih hiuv duqv meih zoux zuiz-mienh nyei fai? Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo mv qiemx zuqc Njoux Ziouv. Ninh gorngv zeiz nyei, ninh mbuo zoux zuiz-mienh. Hnangv nor mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv. Yesu gorngv, yie daaih njoux mienh. So ninh Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, mbuox ninh mbuo Yesu Giduc zoux Ziouv, ninh mbuo zipv Yesu nyei fai? Ninh mbuo gorngv zipv nyei orqc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv hnangv, ninh mbuo daaih sienx mi'aqv. Ninh mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv. Mv maaih dorngx gorngv oix zuqc nzamc mv deix waac liuz gorngv daaih hnangv nor, fai gorngv dorh jienv mienh gorngv deix waac. Weic zuqc maaih mienh dorh jienv gorngv deix waac mv baac ninh mbuo mv nyiemc Yesu zoux Ziouv, ninh mbuo goiv nzamc deix waac hnangv. Mv baac se gorngv mbuo gorngv mienh naaic gaax mbuo, mbuo sienx gorngv Yesu zoux Ziouv fai? Mbuo gorngv sienx nyei. Mbuo daaih sienx Yesu dongh naaic aqv orqc, weic zuqc mbuo nyiemc hnangv nor. Liuz se gorngv mbuo nyei maengc daaih ziangh ei jienv naaic, naaic daaih hnangv nor mi'aqv. Weic zuqc Yesu naaic taux, meih sienx nyei fai? Yie sienx nyei. Daaih hnangv nor orqc. Mbuo muangx taux mengh nyei, mbuo zuqc zieqv yaac zipv Yesu orqc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax div mbuo nyei zuiz. Hnangv dorn-faix dingx laaih mingh orqc, mbuo buatc orqc, ninh nzuonx taux biauv, ninh zieqv duqv orqc, ninh nzuonx taux ninh die nyei biauv, nzuonx daaih gan ninh zaangc diex orqc, mbuo buatc taux gorngv, yie zoux dorngc meih, ih zanc tov bun yie. Ninh mv gaengh duqv gorngv hnangv, ninh die zungv zipv ninh. Ei jienv ninh nyei waac orqc, mbuo sienx Yesu mienh aqv, naaic mbuo nzuih hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor nyiemc Yesu, hnyouv hnangv nor sienx, mv baac mbuo nyei maengc oix zuqc ziangh mbiuv caux doix-diuc dongh mbuo sienx nyei. Naaic zien-zien bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo nyei maengc ziangh, mbuo mv hnangv loz nor. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh daaih hnangv loz nor, naaic mbuo mv zeiz gorngv hnangv Ging-Sou gorngv, haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo buatc orqc, maaih mbiuv nyei hnangv nor. Yesu se nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh, weic Zaangc Diex Tin-Hungh ginv ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu, daaih zoux njoux zuiz-mienh. Mbuo muangx loz, zoux haaix nyungc Yesu zoux nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh? Yie porv bun mbuo, weic zuqc Zaangc Diex Tin-Hungh ginv ninh nyei Dorn, ndoqc Dorn Yesu, daaih njoux zuiz-mienh. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang da'4 yiemc. Kungx Yesu ganh yiem tin-dorngh njiec daaih haih dorh mienh mingh tin-dorngh. Kungx yiem tin-dorngh njiec daaih nyei mienh haih dorh mbuo mingh tin-dorngh. Se gorngv meih mv zeiz yiem tin-dorngh njiec daaih, meih mv haih dorh mienh mingh tin-dorngh. Yo^han Sou da'3 zaang 13 yiemc. Kungx dunh yunh buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh nyei mienh haih njoux zuiz-mienh. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc, Hipv^lu Sou da'feix zaang 15 yiemc, Hipv^lu Sou da'ziepc zaang 26 yiemc. Kungx Yesu daic liuz aengx nangh daaih haih hingh jiex daic nyei qaqv. Hipv^lu Sou da'nyeic zaang 14 yiemc taux 15 yiemc. Kungx maaih nduqc dauh yiem Tin-Hungh caux mienh nyei mbu'ndongx zoux mbu'ndongx mienh, se Giduc Yesu, dongh benx baamh mienh wuov dauh. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc. Kungx Yesu nduqc dauh oc, kungx Yesu nduqc dauh oc, dongh Tin-Hungh paaiv daaih zoux gauh hlo jiex, bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox. Baamh mienh oc, mv maaih haaix dauh mienh Zaangc Diex gorngv ninh nyei mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox. Kungx nduqc dauh Yesu, Tin-Hungh taaih ninh, bun ninh zoux gauh hlo jiex, bun ninh nyei mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox. Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc. Kungx Yesu ganh haih bun yietc liuz nyei maengc bun ziangh maengc. Yo^han Sou da'faam zaang 14 yiemc. Yo^han Sou da'luoqc zaang 35 yiemc. Yo^han Sou da'ziepc zaang da'cietv yiemc. Yo^han Sou 11 zaang 25 yiemc. Weic naaiv oc, Yesu se nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Gong-zoh mbuo oc, mbuo buatc taux hnangv nor, zinh ndaangc ninh mbuo sienx Yesu mienh, ninh mbuo hnangv nor dorh mienh sienx Yesu. Gong-zoh oc, douc Tin-Hungh nyei waac mienh, mbuo gorngv kungx maaih nduqc diuh jauv bun mienh mingh taux tin-dorngh. Bide gorngv oc, kungx Yesu Giduc haih njoux. Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc. Baulo gorngv kungx Yesu haih njoux, haih guangc mienh nyei zuiz. Gong-Zoh Sou 13 zaang 38 mingh taux 39. Yo^han oc, ninh gorngv weic Yesu Giduc nyei mbuox meih mbuo duqv guangc zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 12 yiemc. Yesu ganh gorngv yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv, se ninh mbuo hiuv duqv yie nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Yo^han Sou 17 zaang da'faam yiemc. Hnangv nor nor, mbuo buatc taux maaih nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Ih hnoi mbuo Iu-Mienh sienx zorpc nyei camv dongh naaiv oc, kungx sienx Yesu, oc, kungx sienx Yesu haih duqv njoux. Hnangv nor nor, hnangv haaix nor sienx Yesu? Hnangv nor sienx Yesu? Mbuo buatc oc, maaih mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nor, mv gaengh sienx Yesu mienh mbuo mbuox ninh kuv fienx, ninh mbuo hnangv nor sienx Yesu. Mbuo haiz maaih ziex nyungc mienh zoux ziex nyungc, mv baac mbuo mangc Ging-Sou heuc mbuo sienx Yesu naaic, mbuo zuqc hnangv nor sienx. Naaiv mbuo buatc taux Yesu mengh mengh nyei naaic Maa^taa, meih sienx nyei fai? Sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc mengh mengh nyei naaic gaax ninh mbuo, ninh mbuo gengh sienx Yesu nyei fai? Yo^han Sou 11 zaang 17 yiemc taux 27 yiemc oc. Yesu mingh taux, yie doqc Ging-Sou camv nyei, mv deix mbuo muangx jienv ninh nyei waac duqv mi'aqv. Yesu mingh taux Mbetc^ni Laangz wuov zanc, haiz mienh gorngv Laa^saa^latv zangx jienv duqv biei hnoi mi'aqv. Mbetc^ni Laangz leih Ye^lu^saa^lem Zingh 3 kilo jauv nyei dorngx. Yiutai Mienh camv nyei daaih mangc Maa^taa caux Maa^li^yaa, tengx ninh mbuo jaiv nzauh, weic zuqc ninh mbuo nyei nauz daic. Maa^taa haiz gorngv Yesu taux, Yesu daaih aqv, ninh ziouc cuotv mingh zipv. Mv baac Maa^li^yaa corc yiem jienv wuov biauv. Maa^taa gorngv mbuox Yesu, jangx jienv oc, ninh nyei nauz butv baengc, mbuox Yesu daaih mangc. Yesu zuov jienv oc, Yesu gorngv hiuv duqv ninh daic, mv baac bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc oc. Yesu mv gaengh daaih, zuov taux ninh daic liuz Yesu daaih taux daaih oc. Liuz Maa^taa ninh taux daaih liuz buatc Maa^taa ninh nyei dorc. Maa^taa gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah! Se gorngv meih yiem naaiv nor, yie nyei nauz mv daic. Maaih ziex dauh mienh hnangv nor, sienx Yesu mienh, se gorngv Yesu yiem jienv naaiv nor daaih, mienh mv daic mv baac lorqc. Mv baac yie hiuv duqv ih zanc meih tengx Tin-Hungh tov haaix nyungc, Tin-Hungh oix bun wuov nyungc meih. Mv baac se gorngv ih zanc meih tov nor, Tin-Hungh Zaangc Diex ei jienv meih za'eix zoux. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih nyei nauz aengx oix nangh daaih. Maa^taa dau, Zeiz nyei, yie hiuv duqv taux nqa'haav laai wuov hnoi zuangx mienh aengx nangh daaih wuov zanc, ninh yaac aengx nangh daaih. Maa^taa ninh bieqc hnyouv taux gorngv Yesu daaih da'nyeic nzunc, sienx Yesu mienh aengx nangh daaih. Ninh hiuv duqv naaic nyei orqc. Mv baac Yesu gorngv nyei ganh nyungc mbuox ninh. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie se dongh bun mienh nangh daaih yaac maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Haaix dauh ziangh jienv, naaiv mbuo muangx oc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mienh daic liuz ninh aengx nangh daaih. Haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz mv daic. Naaiv meih sienx nyei fai? Maa^taa dau, Ziouv aah! Yie sienx nyei. Yie sienx meih za'gengh Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn, dongh oix njiec daaih yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Sienx Yesu buatc oc. Hnangv dauh sieqv dorn ninh sienx Yesu, ninh gorngv, Yie sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Sienx Yesu mienh daic liuz aengx nangh daaih. Yie sienx Tin-Hungh za'gengh, sienx Tin-Hungh oc, bun ninh Dorn Yesu dongh njiec naaiv baamh gen daaih njoux yie mbuo wuov dauh. Ninh hnangv nor gorngv hnangv oc. Mv maaih haaix dauh dorh jienv ninh nzamc haaix deix waac. Ninh hnangv nor gorngv hnangv, ninh sienx Yesu. Hnangv nor mv dauh mv nqaengc nor mbuo mangc gaax Baulo ninh hnangv nor sienx Yesu. Baulo dongh fiev yiem Siang-Ngaengc Waac camv jiex wuov laanh mienh ninh hnangv nor sienx Yesu. Mbuo mangc gaax Baulo ninh hnangv nor sienx Yesu oc. Gong-Zoh Sou 9 zaang 1 yiemc taux 8 yiemc. Saulo haaix zanc yaac sie jienv waac oix daix Ziouv nyei mienh. Ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh oc, lorz qangx daix sienx Yesu mienh. Ninh ziouc mingh taux domh sai mienh wuov, tov sou dorh jienv mingh Ndaa^maa^gatc Zingh, Yiutai Mienh nyei norm-norm wuic dorngh, lorz gan Ziouv nyei jauv nyei mienh, maiv gunv m'jangc m'sieqv, zorqv ninh mbuo ndoh jienv fungx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Saulo mingh gau aav lamh deix taux Ndaa^maa^gatc Zingh, liemh zeih yiem wuov lungh cuotv norm domh njang-laangc ziux gormx Saulo nyei sin. Ninh ziouc king njiec ndau yaac haiz gorngv, Saulo aah! Saulo, meih weic haaix diuc zoux doqc yie? Yesu gorngv mbuox ninh oc. Saulo ziouc naaic gaax, Ziouv aah! Meih dongh haaix dauh? Meih mv hiuv duqv nor meih hnangv nor sienx. Ninh yaac zuqc hiuv duqv haaix dauh ninh se haih sienx oc. Ziouv aah! Meih dongh haaix dauh? Saulo aengx haiz waac dau, Yie se Yesu, dongh meih zoux doqc wuov dauh. Jiez sin daaih bieqc zingh maah! Meih oix zuqc zoux nyei ziouc maaih mienh mbuox meih. Caux Saulo daaih wuov deix mienh dingh jienv wuov, liemh gorngv waac yaac maiv cuotv. Ninh mbuo haiz maaih qiex mv baac maiv buatc haaix dauh. Saulo jiez sin daaih, nungx nqoi m'zing yaac mangc maiv buatc haaix nyungc. Gan ninh wuov deix mienh ken ninh mingh taux Ndaa^maa^gatc Zingh. Ninh hnangv nor sienx Yesu. Maaih haaix dauh yiem ga'hlen dorh jienv ninh nzamc mv deix waac nyei fai? Mv maaih oc. Da'yietv ninh oix sienx Yesu, ninh zuqc hiuv duqv gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Ninh haiz qiex mbuox ninh gorngv, Meih haaix dauh? Meih haaix dauh? Ziouv, meih dongh haaix dauh? Yesu gorngv mbuox ninh oc, Yie se Yesu, dongh meih zoux doqc wuov dauh. Meih hiuv duqv loz-ngaengc waac nyei oc, Tin-Hungh laengz jienv gorngv oix bun Yesu daaih njoux. Meih mv hiuv duqv, meih hiuv duqv naaic nyei, mv baac meih mv sienx Yesu se dongh doz benx dauh baamh mienh. Ninh se dongh naaic aqv. Jiez sin daaih bieqc zingh. Mbuo buatc taux sienx Yesu oc, meih haaix dauh? Yesu. Jiez sin daaih bieqc zingh. Ninh ei jienv Yesu gorngv nyei waac jiez sin daaih mingh bieqc zingh. Dongh ninh oix mingh zorqv wuov dauh, oix mingh daix wuov deix mienh, heuc daaih Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv daaih tengx Baulo daux gaux. Maaih haaix dauh heuc ninh mbuo nzamc haaix deix waac nyei fai oc, buatc ninh sienx Yesu? Ninh jiez sin daaih ei jienv Ziouv zoux duqv mi'aqv. Mv maaih yietc joux waac gorngv, Ziouv aah! Yie zoux zuiz-mienh, tov meih guangc nyei zuiz, tov meih dorh jienv gorngv deix waac liuz nor yie sienx Yesu mi'aqv. Mv maaih norm dorngx oc. Baulo ninh hnangv nor sienx, mingh taux ndaauv baac Baulo gorngv taux ninh zingh ginx ninh hnangv nor sienx Yesu. Ninh zoux doqc sienx Yesu nyei mienh, zorqv jienv sou mingh taux lorz Yesu mienh daix, lorz Yesu mienh hoic. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh ninh, laauc yaangh bun ninh, biux mengh gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Liuz Yesu paaiv gong bun ninh zoux gong weic Janx. Baulo hnangv haaix nor sienx Yesu? Wuov nzunc hnoi Baulo mingh taux ndau baac ninh mingh taux Aa^ten Zingh. Ninh mingh taux Aa^ten Zingh oc, ninh zunh kuv fienx mbuox wuov norm laangz nyei mienh yiem Aa^ten Zingh oc, jiex daaih mbuo hoqc taux wuov. Mbuo buatc taux ninh hnangv nor, mbuo mingh douc kuv fienx mv zeiz daanh taux mienh zienh oc. Baulo ninh hnangv nor mbuox mienh sienx Yesu. Yiem Gong-Zoh Sou 17 zaang 24 mingh taux 35 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, mbuox mienh sienx Yesu ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Tin-Hungh dongh zeix baamh gen caux yiem baamh gen nyei mienh maanc muotc wuov dauh, dongh caux zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh maiv yiem baamh mienh zoux daaih nyei dinc, ninh yaac maiv longc baamh mienh nyei buoz fu-sux. Ninh hnangv qiemx zuqc haaix nyungc nor, daaux nzuonx ninh ganh bun mbuo maaih maengc. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv ceix maanc muotc bun mbuo nyungc-nyungc mbuo maaih yiem Tin-Hungh daaih. Baulo hnangv nor zunh mbuox ninh mbuo oc, fai douc mbuox ninh mbuo liuz, Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux weic bun baamh mienh lorz ninh. Tin-Hungh oix mienh sienx ninh, nziex haih huo duqv zuqc ninh mv bei. Mv baac Tin-Hungh za'gengh leih mbuo dauh dauh mv go. Zinh ndaangc mienh maiv hiuv nyei ziangh hoc Tin-Hungh maiv zorqv ninh mbuo zuiz, mv baac ih zanc Tin-Hungh hatc yietc zungv lungh ndiev norm-norm dorngx nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh gorngv zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh oix mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Sienx Yesu mienh oc, naaiv hnangv nor mbuox taux ninh mbuo, ninh mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo zuqc zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei zuiz dorngc cing-nzengc dauh Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Weic zuqc Tin-Hungh dingc ziangx hnoi oix siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh gorngv maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Setv mueiz ninh oix zuqc dingc zuiz. Corc mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz, mbuo zuqc dingc zuiz. Ninh yaac longc ninh ginv daaih nyei mienh, baengh fim nyei siemv. Naaiv dauh mienh daic mingh kuv fienx hnangv. Naaiv dauh mienh daic mingh mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Gorngv taux Yesu, Yesu daic mingh Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, bun zuangx mienh haih hiuv dingc naaiv deix sic. Naaiv se kuv fienx dongh naaiv oc. Mbuo mienh mbuox mienh kuv fienx naaic, ninh ziouc hiuv duqv gorngv Yesu doz benx da'baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Naaiv kuv fienx oc. Yietv haiz Baulo gorngv taux naaiv deix sic, gorngv taux gorngv mienh daic liuz aengx nangh daaih, mbuo maaih deix jatv ninh, maaih deix gorngv, Yie mbuo aengx oix muangx deix. Meih zunh kuv fienx mbuox mienh oc, maaih mienh jatv dongh meih njaaux nyei, maaih mienh gengh oix muangx meih njaaux nyei. Liuz Baulo ziouc cuotv wuic mingh. Maaih deix mienh gan jienv Baulo mingh yaac sienx. Maaih dauh se Aa^le^o^mbaa^gatc gunv sic wuic nyei mienh, mbuox heuc Ndi^o^me^naa^saa^atc. Aengx maaih dauh m'sieqv dorn nyei mbuox heuc Ndaa^maa^litv caux jienv camv-laanh nyei sienx. Maaih haaix norm dorngx yiem naaiv Ging-Sou buatc gorngv ninh mbuo gan jienv Baulo, Baulo gorngv gan jienv yie nzamc mv deix waac liuz mbuo sienx Yesu mi'aqv? Mv maaih oc. Mv deix mienh haiz Baulo yiem wuov Aa^ten Zingh douc kuv fienx liuz, ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo oix muangx oix ei nor, ninh mbuo cuotv nyei ziangh hoc, Baulo cuotv ziangh hoc ninh mbuo daaih gan jienv cuotv, biux mengh gorngv ninh mbuo sienx mi'aqv. Mv zeiz nor ninh mbuo zueiz jienv wuov jatv fai gan jienv Baulo cuotv aengx mingh muangx kuv fienx. Mbuo buatc maaih deix gan Baulo mingh, gan jienv ninh cuotv ga'nyiec liuz, oix ninh aengx porv mengh, aengx gorngv gauh camv deix bun ninh mbuo hiuv duqv. Mv maaih yietc norm dorngx gorngv, Baulo gorngv mbuo zuqc gan jienv yie nzamc mv deix waac liuz nor, yie dorh mbuo sienx mi'aqv. Nor mbuo nzuonx mingh daaih hnangv nor, maaih mienh oc, mienh nduov ninh mbuo dorh ninh mbuo hnangv nor sienx liuz, ih hnoi sienx hnangv, njang hnoi daaih mingh baamz zuiz mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv loz nyungc jiex nzengc. Naaiv yietc nyungc jienv gorx bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh, oix bun mbuo gengh zaah longx Ging-Sou hnangv nor mangc taux oc. Mbuo mv daan gorngv mbuo mangc taux yiem Aa^ten Zingh ninh mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh hnangv. Maaih camv laanh mienh nyei sienx nyei oc. Mv baac mouz laanh ninh mbuo ganh zuqc ginv sienx dongh ninh mbuo haiz nyei kuv fienx. Saa^kitv oc. Saa^kitv hnangv nor sienx Yesu. Yie oix nzamc nzengc zungv Ging-Sou oc, mienh sienx Yesu nyei mienh. Saa^kitv hnangv nor sienx Yesu yiem Lugaa Sou 19 zaang da'1 yiemc mingh taux da'10 yiemc. Saa^kitv ninh hnangv nor sienx Yesu oc. Yesu bieqc Ye^li^ko Zingh, oix yangh zingh jiex, yiem wuov maaih dauh mienh zoux siou nzou zinh nyei bieiv zeiv, mbuox heuc Saa^kitv. Saa^kitv oc, ninh yaac butv zoih nyei mienh. Ninh oix mangc gaax Yesu hnangv haaix nor, mv baac Saa^kitv aiv haic. Mienh camv torngv jienv ninh, ninh mangc mv buatc Yesu. Ninh ziouc caangv jiex ndaangc, faaux ngongh nyorx ndiangx, yiem wuov zuov jienv mangc Yesu, weic zuqc Yesu oix yangh naaic diuh jauv jiex. Yesu taux ndiangx-gorn ziouc cau hmien gorngv mbuox Saa^kitv, Saa^kitv aah! Gaanv njiec daaih maah! Ih hnoi yie oix zuqc mingh hitv meih nyei biauv. Saa^kitv huangh-huangh zaangh-zaang nyei njiec daaih, a'hneiv nyei zipv Yesu. Zuangx mienh buatc naaiv deix sic, ninh mbuo ziouc ngopv gorngv, Naaiv laanh mienh mingh zoux zuiz-mienh nyei kaeqv loh! Saa^kitv souv jiez sin daaih gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aah! Yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv yie oix zorqv yietc buonc bun mienh jomc mienh. Se gorngv yie pienx haaix dauh haaix nyungc yietc gouv, yie oix buih biei gouv ninh mbuo. Yesu gorngv mbuox ninh, Ih hnoi njoux en daaih taux naaiv buonc mienh. Naaiv laanh mienh yaac zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz yaac daaih njoux dingx laaih nyei mienh. Mbuo buatc taux ninh mbuo sienx Yesu mienh ninh hnangv nor sienx. Mbuo buatc taux ninh yangh jienv jauv mingh oc. Yesu yangh jienv jauv mingh taux liuz, mbuo buatc taux ninh, Yesu heuc ninh gorngv, Ih hnoi yie mingh meih biauv hitv. Saa^ketv aah! Njiec daaih maah! Ih hnoi yie mingh meih biauv hitv. Bun ninh hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh oc. Saa^kitv ninh zipv Yesu mingh ninh biauv. Maaih leiz gorngv ninh zipv sienx Yesu. Zuangx mienh oc, wuov zuqc hnoi ninh zipv sienx Yesu, zuangx mienh nyei ga'hlen mienh gorngv, M'dauh lov naaiv ga'naaiv waaic, pienx mienh nyei mienh, daaih naaic zuiz-mienh, cing-nzengc Yesu mingh hitv deix biauv loh. Sienx, ninh mv maaih dorngx, mv maaih yietc norm dorngx gorngv gan jienv mienh gorngv deix waac, Mv maaih norm dorngx gan gorngv haaix nyungc. Nduqc joux ninh gorngv, Yie mingh hitv meih biauv. Ninh gorngv, Yie zipv meih mingh. Ninh sienx Yesu naaic hnangv nor. Saa^kitv oc, wuov zuqc hnoi naaic ninh hnangv naaiv zoux, sienx liuz Yesu goiv yienc nyei maengc hnangv nor. Saa^kitv souv jiez daaih gorngv oc, Ziouv aac, yie maaih ga'naaiv yie zorqv nzengc yietc buonc bun mienh. Yie pienx mienh ga'naaiv oc, yietc gouv biei gouv yie bun mienh. Yesu gorngv oc, Ih hnoi njoux en taux mbuo nyei biauv. Mbuo buatc taux oc, mv maaih yietc norm dorngx gorngv taux gorngv, o, mbuo sienx Yesu mienh, mv maaih dorngx gorngv gan jienv gorngv deix waac fai oc, mv maaih yietc norm dorngx. Naaiv jienv nyei njaaux taux mbuo Iu-Mienh, mbuo sienx Yesu mienh, dorh sienx Ging-Sou daaih Yesu, mbuo zuqc mangc longx deix. Mbuo zaah longx deix Ging-Sou oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, Saa^kitv hnangv nor sienx. Ninh maaih qangx, ninh hiuv duqv Yesu haaix dauh nyei, ninh faaux mingh, ninh mingh lorz Yesu. Ninh hiuv duqv ninh zoux zuiz-mienh, weic zuqc ninh hiuv duqv ninh pienx mienh. Ninh oix tipv dongh ninh zoux jiex nyei. Mbuo zoux dorngc naaic, zien sienx Yesu mienh naaic, meih jaauv nzengc meih zoux dorngc nyei sic. Meih nyiemc dongh meih zoux dorngc nyei sic. Meih hnamv ga'maah oc, mv maaih haaix dauh gorngv lorqc, haiz mienh ngomc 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 deix ngopv hnangv oc, ninh souv jiez sin daaih hnangv nor gorngv mbuox mienh aqv. Mbuo buatc taux sienx Yesu naaic hnangv nor, zien sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic hnangv nor oc. Mv daan hnangv oc, hnangv nor yiem ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc ni, ninh hnangv nor sienx Yesu. Yiem ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc hnangv nor sienx Yesu. Lugaa Sou 23 zaang 39 yiemc taux 43 yiemc, caux Yesu ding jienv wuov deix i laanh zuiz-mienh oc, maaih dauh gorngv doqc ki Yesu, Meih zoux Giduc mv zeiz? Njoux meih ganh maah! Njoux meih ganh liuz njoux yie mbuo maah! Mv baac wuov dauh zuiz-mienh baav ninh gorngv, Meih maiv gamh nziex Tin-Hungh? Mbuo lomh nzoih zuqc dingc zuiz weic mbuo se horpc zuqc puix duqv mbuo zoux nyei. Mv baac naaiv dauh mienh mv zoux dorngc haaix nyungc. Sienx Yesu mienh mv gunv meih aav lamh daic oc, yiem ziepc nzaangc jaax, meih oix zuqc zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh mv zoux dorngc nyungc, yaac zuqc zieqv duqv mbuo zoux nyei zuiz zic duqv daic. Liuz ninh hnangv nor sienx, Ziouv aah! Tov meih dorh yie nzamc deix waac. Tov meih dorh dangh yie sienx. Yiem naaiv Ging-Sou maaih haaix dauh dorh haaix dauh sienx nyei fai? Mv maaih haaix dauh oc. Ninh hnangv nor gorngv. Ninh aengx gorngv mbuox Yesu, Yesu aah! Meih daaih zoux hungh nyei ziangh hoc, tov jangx yie oc. Ninh sienx Yesu naaic hnangv nor sienx hnangv, Tov meih jangx yie. Yie zieqv duqv meih se Tin-Hungh. Meih mv zoux dorngc mv baac meih daic weic baamh mienh. Yie mbuo zoux zuiz-mienh, yie mbuo daic zic duqv yie mbuo daic weic zuqc yie mbuo zoux nyei zuiz. Yie mbuo zoux zuiz-mienh. Yie qiemx zuqc meih zoux Njoux Ziouv. Tov meih jangx deix yie oc. Ninh hnangv nor gorngv hnangv oc. Mv maaih nzamc ndaauv nyei haaix nyungc. Mv maaih nyungc nzamc, mv maaih mienh dorh mbuo nzamc haaix nyungc. Tov meih jangx deix yie oc. Liuz aav lamh daic haic, Yesu dau ninh, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc huingx. Ih hnoi meih daic, meih lingh wuonh duqv caux yie wuov tin-dorngh. Mbuo buatc nyei saah? Maaih haaix dauh maaih mienh gorngv, zuqc gan jienv gorngv deix waac liuz, hnangv nor zoux, hnangv nor zoux oc. Mbuo sienx zorpc sienx dorngc. Liuz maaih deix mienh oc, ninh zuqc mienh nduov ninh mbuo gorngv gan jienv gorngv deix waac liuz ninh mbuo sienx Yesu aqv. Gan jienv gorngv liuz deix waac ninh mbuo daaih baamz jienv zuiz mingh, ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo nyei nzuih mv nyiemc Yesu zoux Ziouv, ninh mbuo mv longc hnyouv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Se gorngv ninh mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv nyei mienh oc, ninh mbuo mbuoqc Yesu, Yesu cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Yesu oix mbuo hnangv nor zoux, mbuo ei jienv ninh hnangv nor zoux. Ging-Sou nyei waac mengh nyei, heuc mbuo loz nyei jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Yiem mbuo jiu-baang naaiv corc mv gaux, aengx maaih dauh mienh. Mv dauh naaiv ninh heuc I^ti^o^mbie Guoqv nyei domh jien mienh. Ninh hnangv nor sienx Yesu. Yiem wuov Gong-Zoh Sou 8 zaang 26 mingh taux 40 yiemc, yie doqc ndaauv nyei oc. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh mbuox Filipv, Oix zuqc mingh naamh bung maengx yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh Gaa^saa Zingh wuov diuh jauv. Filipv ziouc cuotv jauv mingh aqv. Maaih dauh I^ti^o^mbie Guoqv nyei domh jien tengx I^ti^o^mbie hungh maac, Kan^ndaa^si, goux ninh nyei yietc zungv zinh nyaanh. Mv dauh naaiv domh jien goux nyaanh benx treasure. Naaiv dauh domh jien mingh Ye^lu^saa^lem Zingh baaix Tin-Hungh nzuonx. Ninh mingh lorz Tin-Hungh nyei, ninh mingh taux lorz zaangc Tin-Hungh jauv, zueiz jienv maaz-cie doqc jienv douc waac mienh I^saa^yaa nyei sou nzuonx. Singx Lingh gorngv mbuox Filipv, Meih oix zuqc zunc zaaic wuov jaax maaz-cie yaac nitv jienv ninh nyei ga'hlen mingh maah! Filipv ziouc tiux jienv mingh taux ninh nyei ga'hlen, haiz domh jien doqc jienv douc waac mienh, I^saa^yaa, nyei sou. Filipv ziouc naaic gaax, Meih doqc jienv naaiv norm dorngx, meih mengh baeqc nyei fai? Mengh baeqc nyei saah? Domh jien dau, Maiv maaih mienh dorh, maiv maaih haaix dauh porv mengh mbuox yie, yie fungc haih hiuv duqv? Ninh ziouc heuc Filipv faaux daaih zueiz jienv ninh nyei maaz-cie. Domh jien doqc wuov douc sou orqc nyei waac hnangv naaiv nor gorngv, Ninh hnangv dauh ba'gi yungh nor, zuqc dorh mingh daix, yaac hnangv dauh ba'gi yungh dorn zuqc mienh japv biei. Ninh yaac maiv ko lo. Ninh zuqc mienh baaic ninh nyei hmien, mbaix ninh nyei hmien, longc maanc leiz hoic ninh. Maaih mienh haih, maiv maaih haaix dauh haih duqv gorngv taux ninh nyei fun-faqv, weic zuqc ninh yiem baamh gen nyei maengc jiex nzengc mi'aqv. Wuov dauh domh jien naaic Filipv, Tov meih mbuox yie oc. Naaiv dauh douc waac mienh gorngv zuqc haaix dauh? Gorngv zuqc ninh ganh fai gorngv zuqc ganh dauh? Filipv jiez gorn longc naaiv douc Ging-Sou gorngv Yesu nyei kuv fienx mbuox domh jien. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv Yesu haaix dauh, domh jien oc. Se daaih gorngv mbuo mv haih guaih gorngv mienh mv sienx Yesu, mv hiuv duqv Yesu, guaih dorh ninh mbuo daaih gorngv sienx oc. Naaiv mbuo buatc wuov dauh domh jien ninh mingh lorz, mingh zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, ninh zungv mv hiuv duqv ninh sienx nyei. Ninh oix zuqc hiuv duqv Yesu ninh se daaih sienx oc. Wuov dauh domh jien naaic Filipv, Tov meih mbuox yie oc. Ninh gorngv, Mv deix naaiv haaix dauh? Liuz Filipv gorngv taux kuv fienx mbuox ninh gorngv, ninh mbuo zueiz jienv maaz-cie mingh gau, gorngv kuv fienx mbuox nzengc ninh. Yesu se dongh haaix dauh, Yesu daic yiem nzaangc jaax nangh daaih, mbuo sienx Yesu hnangv nor sienx, gorngv nzengc mbuox ninh. Liuz ninh mbuo zueiz jienv maaz-cie mingh gau taux norm dorngx, buatc maaih wuom nyei. Wuov dauh jien gorngv, Mangc gaax, naaiv maaih wuom nyei. Maaih haaix nyungc bun yie maiv gaengh haih jiex duqv wuom nyei leiz fai? Mbuo buatc sienx Yesu mienh sienx baac Yesu jiex wuom nyei leiz oc, mv zeiz zuov ziex laaic lauh. Ei Ging-Sou njaaux naaic, Filipv dau, Se gorngv meih liepc dingc hnyouv sienx, jiex duqv nyei lorqc. Wuov dauh domh jien gorngv, Yie sienx aqv. Yie sienx Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei Dorn. Hnangv nor sienx Yesu. Oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh haaix dauh, oix zuqc nzuih gorngv cuotv daaih, Yie sienx, yie sienx, yie sienx aqv. Yie sienx Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei Dorn. Weic naaiv oc, mbuo sienx Yesu ziangh hoc naaic, mv zeiz gorngv gan jienv nzapc deix waac. Mbuo zuqc gorngv cuotv daaih oc. Mbuo sienx Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau naaiv, mbuo buatc oc, se gorngv meih mv hiuv duqv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix meih daaih, hnangv nor meih haih sienx haaix dauh oc? Se gorngv meih mv hiuv duqv meih zoux zuiz-mienh, meih hnangv naaiv qiemx zuqc njoux Ziouv. Meih mv hiuv duqv Yesu zoux njoux Ziouv, meih hnangv naaiv haih zipv ninh zoux ninh njoux Ziouv. Wuov nzunc hnoi aac, gorngv liuz kuv fienx mbuox ninh, gorngv taux Yesu daic liuz nangh daaih nyei kuv fienx mbuox ninh oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh gorngv, maaih haaix nyungc nqaeqv jienv? Mbuo jangx duqv oc, Filipv zinh ndaangc oc, ninh tengx ganh laanh mienh ziouc wuom leiz. Maaih dauh mienh oc, zoux faatv nyei mienh oc, haiz mienh sienx ninh yaac sienx, haiz mienh ziouc wuom leiz ninh gorngv ninh oix ziouc wuom leiz. Nqa'haav buatc Singx Lingh zoux gong ninh oix longc nyaanh maaiz. Bide gorngv, Meih caux meih nyei nyaanh oix zuqc mietc. Mv dauh oc, mbuo buatc taux mv dauh mienh, Simon, zoux faatv nyei mienh, mv zuqc ninh faix fim nyei porv gauh mengh deix mbuox mv dauh domh jien, Se gorngv meih liepc dingc hnyouv sienx, jiex duqv nyei. Wuov dauh domh jien gorngv, Yie sienx aqv. Yie sienx Yesu se Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn. Meih mv hiuv duqv, meih mv haih sienx oc. Filipv yaac tengx domh jien jiex wuom nyei leiz. Ninh mbuo cuotv wuom daaih, Ziouv nyei Singx Lingh liemh zeih dorh Filipv mingh mi'aqv. Naaiv mbuoqc horngh nyei sic oc, ziemx baac wuom liemh zeih mv buatc ninh mi'aqv. Maiv hnamv gaax mv dauh domh jien hnangv nor nzuonx mingh oc. Ih zanc nzuonx mingh 2000 hnyangx jiex daaih oc. 2000 hnyangx jiex daaih, naaiv norm deic-bung, I^ti^o^bie mv baac benx norm deic-bung, yiem Janx-Jieqv Deic-Bung naaic, yiem sienx Tin-Hungh mienh camv jiex norm deic-bung ih zanc yiem naaic. Weic zuqc yie gorngv camv jiex naaic weic zuqc yietc norm deic-bung yietc norm deic-bung nyei, dieh norm deic-bung ga'hlen naaic ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh, mv baac naaiv norm deic-bung naaic ninh mbuo maaih camv nyei sienx Yesu mienh. Weic zuqc hnangv nor mbuo buatc yietc guanh jiex guanh hnangv nor, weic zuqc mv dauh domh jien zoux nyei gong. Nzuonx mingh oc, meih zoux domh jien yiem meih deic-bung nor, meih hnamv gaax maah, deic-bung mienh sienx Tin-Hungh haaix camv. Mbuo buatc taux, mv daan hnangv, Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv, hnangv nor mbuoqc horngh nyei sic cuotv daaih ziemx baac wuom hnangv, Singx Lingh dorh ninh mingh mi'aqv. Mv baac domh jien njien-youh gan jienv jauv nzuonx. Zien sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo maaih njien-youh, orn-lorqc yiem Yesu Giduc. Naaiv benx mbiuv oc. Nqa'haav mienh buatc Filipv yiem wuov Aa^so^tatv Zingh. Ninh yiem naaic zueih mingh zueih mungv zueih laangz zunh kuv fienx mingh taux Si^laa^si^yaa Zingh. Mbuo buatc oix zuqc hiuv duqv kuv fienx se haih sienx. Mbuo buatc taux mv maaih nor dorc gorngv, Filipv mv gorngv, Meih gan jienv yie nzamc mv deix waac, yie dorh jienv meih gorngv deix orqc. Filipv gorngv taux gorngv, Meih gengh sienx nyei fai? Ninh gorngv, Yie sienx aqv. Yie sienx Yesu se Giduc. Zorqv meih mv hiuv duqv Yesu Giduc naaic, meih mv haih sienx orqc. Yie hiuv duqv orqc, zinh ndaangc naaic, yie ganh orqc, mienh dorh jienv yietc biauv mienh gorngv dorh yie sienx nor, yie daaih mv guen mv goux nziaauc nyei sic. Mienh daaih nzamc, yie nzamc i joux waac, mienh gorngv daaih ndau daic, yie jangx duqv ninh mbuo gorngv nyei waac. Gorngv liuz daaih tiux mingh nziaauc mi'aqv. Mv baac yie ganh hlo deix daaih, yie jiez gorn doqc Tin-Hungh waac, doqc Tin-Hungh waac maaih muonz nor, mienh gorngv taux kuv fienx, maiv maaih haaix dauh gorngv mbuox yie zuqc nzamc mv deix waac. Mv baac ziangh muonz nyei m'zing mueic yie naaic m'jangc dorn yie mv nyiemv orqc, mv baac muonz yie mv haih la'kuqv, nyei m'zing mueic daaih mv haih dingh yietc dangh. M'daaih piungx paai piungx paai cuotv hnyouv mun taux nyei zuiz. Jangx taux mbuo yiem lomc zaangc nyei mienh zoux haaix nyungc Tin-Hungh en ndongc naaiv longx haih dorh mbuo taux naaiv daaih, bun mbuo haih haiz kuv fienx. Maaih ziex dauh mienh nzuonx seix mv haiz kuv fienx, maaih ziex dauh mienh mv duqv taux naaiv haiz kuv fienx. Tin-Hungh en gengh longx gorx bun taux mbuo hnyouv mun taux mbuo zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo, mv daan gorngv mbuo benx zuiz-mienh hnangv, mv baac mbuo zoux nyei ninh nyiemc mbuo nyei zuiz. Mv zeiz gorngv zuqc mienh haiz taux. Yiem mbuo ganh hnyouv mbuo longc mbuo nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, longc nzuih nyiemc. Yiem naaic daaih gorngv, Ziouv aah! Meih oix yie zoux haaix nyungc? Yie mv hiuv duqv oix yie zoux haaix nyungc. Mv baac zorqv meih oix yie zoux haaix nyungc nor, yie zungv mv hiuv duqv gorngv Ziouv bun qangx yie haih douc ninh nyei waac. Yie mv mbeix taux orqc. Zoux maaih ziex nyungc ziex nyungc haih zoux nyei, mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei en daaih, liuz bun yie hlo jienv mingh, hlo jienv mingh yiem yie sienx fim, jangx taux hiuv duqv gorngv nduqc nyungc mv jiex se Ziouv nyei waac, lungh ndiev nyungc-nyungc jiex nzengc. Baamh gen naaiv meih zoux duqv gong ndongc haaix camv, zoux duqv zeiv ndongc haaix camv, mv baac meih daic ziangx mi'aqv. Mv baac nduqc nyungc daaih yietc liuz mv jiex naaic Ziouv nyei waac, weic naaic Ziouv nyei waac jienv jiex jaaix jiex. Naaic se gorngv Ziouv paaiv mbuo douc ninh nyei waac naaic benx jaaix jiex jienv jiex nyei gong. Hnangv nor se daaih bun yie oc gengh zunv dingc hnyouv douc ninh nyei waac mbuox mienh taux zien kuv fienx. Mv zeiz gorngv dongh mienh oix muangx nyei, mv baac dongh Ziouv oix ninh mbuo hiuv nyei. Liuz bun ninh mbuo gengh zien-zien sienx Yesu, bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux aengx maaih dauh mienh sienx Yesu naaiv siang-ngaengc waac. Ninh heuc mv dauh mienh nyei mbuox, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuox, mv baac ninh benx gunv loh jien nyei mienh. Gunv loh jien mienh haaix nor sienx Yesu? Gong-Zoh Sou 16 zaang 25 yiemc taux 35 yiemc. Gong-Zoh Sou 16 zaang 25 yiemc taux 34 yiemc. Ndaamv muonz nyei ziangh hoc, mbuo jangx duqv oc, Baulo caux Silaa mingh taux wuov laangz oc. Mbuo buatc taux nyei nor maaih dauh mienh nor maaih mienv nyei oc. Mbuo buatc taux gorngv taux liuz wuov zuqc hnoi, gorngv taux naaiv Tin-Hungh nyei bou oc, liuz Baulo zunc mienv cuotv, ninh mbuo zorqv ninh wuonx jienv oc. Liuz ninh mv zaah taux ninh zoux baeqc fingx oc, zorqv ninh wuonx jienv. Ndaamv muonz nyei ziangh hoc Baulo caux Silaa daux gaux yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh. Se gorngv meih zoux Tin-Hungh gong nyei mienh, mienh zorqv meih wuonx jienv, meih baaux nzung nyei fai oc? Maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Baulo mbuo buatc ninh hnangv nor sienx Yesu daaih. Zinh ndaangc ninh hoic Yesu mienh, ninh hiuv duqv Yesu haaix dauh, ninh sienx Yesu daaih oc. Mienh wuonx jienv loh, ninh ndaamv muonz ninh baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem loh nyei zuiz-mienh yietc zungv yaac muangx ninh mbuo. Yie mbuo yiem loh haaix dauh gorngv-baeqc, yiem loh haaix dauh zoux zuiz mienh gorngv-baeqc gorngv yie mbuo mv zoux dorngc, yie mbuo naaiv guaix naaiv guaix wuov nyei, mv baac mv deix dauh mienh wuonx jienv loh ndongc naaiv a'hneiv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Zingh ginx dongh naaic oc. Loh nyei mienh yietc zungv muangx ninh mbuo. Liemh zeih ndau dongz duqv seix haic, ndanc loh nyei gorn-ndoqv, ndau, dauh dauh loh gaengh nqoi nzengc, zuangx zuiz-mienh limc yaac ndutv nzengc. Mv daan gorngv ndoh jienv limc nyei gu'nyuoz, aengx maaih jienv laatc gaengh nqoi nzengc oc. Gunv loh jien nyie daaih, buatc loh gaengh nqoi nzengc, laaic duqv zuiz-mienh biaux nzengc mv bei, ninh ziouc baeng nzuqc daaih oc. Ninh ziouc baeng cuotv ninh nyei nzuqc ndaauv daaih oix daix ninh ganh. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic meih goux loh nyei mienh, goux loh mienh, zuiz-mienh biaux, meih zuqc daic. Hnangv nor oc, liuz nor ninh se hiuv daaih duqv gorngv deix mienh biaux nzengc, ninh gorngv ninh daix ninh ganh aqv. Mv baac Baulo huon katv, Hoiv! Maiv dungx hoic meih ganh. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei. Maiv hnangv gorngv, zorqv ninh mbuo haiz liuz kuv fienx oc, yiem loh nyei mienh haiz liuz kuv fienx, ninh mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic ninh mbuo se mv dongz oc. Mv zeiz nor yiem loh naaic limc ndutv gaengh nqoi naaic mbuo yietc zungv biaux nzengc aqv, mv zuqc wuonx loh oc. Mv baac zoux haaix nyungc oc? Weic zuqc yietc zungv yiem loh mienh haiz taux kuv fienx, buatc taux zingh ginx. Mv daan hnangv, hnangv nor kuatv ninh mbuo ninh gorngv gunv loh jien, ninh gorngv gunv loh jien heuc mienh lorz dang daaih ziux jienv tiux mingh bieqc Baulo mbuo wuov, mbapv njiec Baulo caux Silaa nyei nza'hmien, sin zinx nyanc nyanc nyei. Mbuo mangc gaax, ninh zueiz jienv haiz deix mienh baaux nzung, ninh zorqv deix mienh wuonx jienv loh, haiz ninh mbuo baaux nzung, mbuo zoux ninh mbuo buatc ninh hnangv nor, gengh hnamv zaaic maaih haaix dauh gorngv hnangv nor oc. Mv zoux haaix nyungc, haiz mbuoqc horngh nyei sic hnangv ninh hnangv nor zoux liuz, aengx buatc mbuoqc horngh sic tiux taux mingh mbapv jienv ninh nyei zaux-hlen. Ninh dorh Baulo mbuo cuotv daaih naaic gaax ninh mbuo, Domh gorx aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv njoux? Weic zuqc ninh mbuo haiz taux kuv fienx nyei oc. Liuz yie zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv njoux? Baulo dau, Oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, meih caux meih yietc zungv biauv nyei mienh ziouc duqv njoux. Maaih leiz gorngv, meih zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Meih zuqc hiuv duqv taux Yesu oc. Meih hmuangv doic zuqc sienx Yesu. Yietc biauv mienh naaic maaih haih sienx lorqc. Se gorngv mouz laanh mienh ganh hiuv duqv Yesu, mouz laanh ganh mienh nyiemc Yesu, mv zeiz gorngv mbuo haih sienx tengx mienh. Baulo mbuo ziouc gorngv Ziouv nyei doz. Ninh hnangv nor naaic taux ninh mv gaengh sienx oc. Ninh gorngv maaih zuqc hnangv nor zoux se duqv njoux. Ninh gorngv oix zuqc sienx kaux Yesu se duqv njoux. Liuz wuov zanc hnoi Baulo mbuo ziouc gorngv Ziouv nyei doz bun ninh caux ninh nyei biauv muangx. Naaiv mv zeiz gorngv meih yietc biauv mienh duqv sienx nzengc, yietc biauv zauh ninh gorngv meih mbuo oix zuqc muangx doz. So wuov zanc hnoi ninh gorngv mbuox ninh ziangh biauv mienh, dorh ninh biauv mienh daaih mbuox muangx doz. Doz oc, dongh naaic muonz naaic norm ziangh hoc gunv loz-jien dorh Baulo mingh nzaaux nzengc mborqv mun nyei dorngx. Nzaaux liuz gunv loz-jien caux yietc biauv nyei mienh liemh zeih jiex wuom nyei leiz. Mbuo muangx longx naaiv ninh fangx naaic hnangv nor. Mv dauh loz zoux jien nyei mienh, zorqv mv dauh mienh mv dorngc daaih wuonx jienv oc. Mv deix i dauh mienh mv dorngc. Haaix dauh mienh ziex ziex nyungc, ninh mbuo ziangh muonz baaux nzung ceng Tin-Hungh. Wuov deix ga'hlen mienh muangx jienv nyei, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic limc ndutv, laatc nqoi nzengc, loz nyei gaengh nqoi nzengc. Mv baac ninh corc yiem jienv gu'nyuoz, yietc zungv yiem jienv gu'nyuoz mv biaux oc, yietc dauh mv biaux. Liuz ninh mingh taux naaic gaax, ninh mbaapv njiec wuov dauh nza'hmien mingh gueic njiec nza'hmien, Yie zuqc hnangv nor zoux se duqv njoux. Baulo gorngv ninh maaih zuqc sienx Yesu se duqv njoux. Ninh dorh jienv Baulo caux Silaa mingh taux ninh biauv mingh oc. Liuz wuov zanc hnoi naaic, Baulo porv mengh kuv fienx mbuox ninh mbuo biauv mienh. Ninh mbuo biauv mienh yietc zungv sienx Tin-Hungh daaih oc. Ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Norm ziangh hoc mv daan hnangv oc, ninh mbuo yietc biauv mienh ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz. Mv daan hnangv, mv daan hnangv oc, ninh mbuo tengx Baulo nzaaux nzaangc ninh, ninh mbuo mborqv nyei dorngx, zoux hoic nyei dorngx, tengx ninh nzaaux nzengc zoux ziex nyungc, ninh mbuo mborqv mun nyei dorngx zoux ziex nyungc nzaaux liuz. Liuz wuov zanc hnoi oc, ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz. Ging gorngv mbuox mbuo, naaiv Ging-Sou haaix dauh sienx Yesu mienh ziemx wuom nyei leiz. 3000 laanh mienh sienx Yesu ziemx wuom nyei leiz. Haaix dauh sienx Yesu ziemx wuom leiz. Mv zeiz hnangv mbuo mienh nor, sienx liuz Tin-Hungh ziex laaic lauh nyei zungv mv hiuv duqv mbuo sienx nyei, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei leiz se mv haih ziemx wuom nyei leiz. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei. Haaix dauh sienx liuz Ging-Sou oc, sienx liuz Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv nzaaux liuz ninh mbuo gunv loz-jien caux yietc biauv mienh liemh zeih jiex wuom nyei leiz fai gorngv ziemx wuom oc. Jiex liuz leiz fai ziemx liuz wuom, gunv loz-jien aengx dorh Baulo caux Silaa bieqc ninh nyei biauv mbenc hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Gunv loz-jien caux jienv ninh mbuo hmuangv doic za'gengh njien-youh haic. Mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh oc, goiv yienc nyei maengc, njien-youh orn-lorqc yiem kuv fienx. Mbuo buatc zipv taux kuv fienx nyei jauv, a'hneiv mienh zunh kuv fienx jauv. Mbuo buatc taux se gorngv a'hnoi oc, mv dauh mienh mborqv meih, ih hnoi ninh mbuo zunh kuv fienx mbuox meih, mbuo mv buatc taux mbuoqc horngh nyei sic oc, guangc zuiz jauv. Mbuo buatc weic zuqc ninh mbuo ih zanc sienx Tin-Hungh mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo njien-youh haic weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv. Zien sienx Tin-Hungh mienh aah, ninh mbuo maaih njien-youh orn-lorqc yiem Yesu. Mv gunv gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo maaih zien orn-lorqc njien-youh nyei. Mv maaih njien-youh orn-lorqc naaic, maaih haaix nor maaih orn-lorqc nyei Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih maengc? Naaic hnamv zaaic nyei naaic hnangv nor, mbuo mangc taux. Gorngv naaiv hnangv nor nor mbuo gorngv oc, aengx maaih haaix dauh yiem naaiv Ging-Sou sienx Yesu mienh hnangv nor sienx nyei fai oc? Aengx maaih nyei. Aengx maaih Ko^ne^li^atc. Hnangv sienx Ko^ne^li^atc hnangv nor sienx Yesu. Gong-Zoh Sou da'10 zaang 30 yiemc mingh taux 43 oc. Ko^ne^li^atc oc, mbuo buatc taux zinh ndaangc biei hnoi nyei ziangh hoc ninh yiem wuov daux gaux. Ninh oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei aqv. Ninh lorz Tin-Hungh, ninh oix hiuv duqv Tin-Hungh, ninh daux gaux, ninh souv jienv daux gaux liuz, liuz mbuo buatc taux Ko^ne^li^atc ninh daux gaux, dongh ninh tov ziangh hoc wuov zanc oc, Tin-Hungh oc, Tin-Hungh haiz ninh tov nyei waac. Liuz ninh gorngv taux mbuox ninh gorngv, Ei, meih zuqc mingh wuov ndiev mbuox wuov dauh mienh daaih mbuox meih taux kuv fienx. Hnangv nor, ninh wuov zuqc hnangv nor, ninh ziouc paaiv deic-bung mingh taux mbuox Bide daaih taux gorngv mbuox ninh taux kuv fienx. Liuz wuov zanc Bide taux daaih ninh porv mengh oc, O, yie daux gaux coc hnangv nor hiuv duqv taux liuz yie mingh lorz meih daaih mbuox yie taux kuv fienx nyei jauv. Liuz Bide ziouc gorngv oc, Ih zanc yie hiuv duqv Tin-Hungh maiv mangc haaix dauh mienh nyei hmien, maiv gunv haaix fingx mienh, haaix dauh mienh, haaix dauh gamh nziex ninh yaac oix zoux horpc nyei jauv, Tin-Hungh ziouc zipv wuov dauh. Meih mbuo hiuv duqv ninh jiu bun I^saa^laa^en Mienh nyei doz, dongh mienh kaux Yesu Giduc duqv baengh orn wuov nyungc kuv fienx. Nzunc nzunc oc, mouz laanh mienh oc, oix zuqc mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Yesu Giduc zoux maanc muotc nyei Ziouv. Oix zuqc mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv. Tin-Hungh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih. Dauh doix mienh ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, zuiz bieqc taux baamh gen weic doix mienh, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh weic ninh mbuo. Liuz Yesu weic yietc dauh mienh zoux dorngc, weic yietc dauh mienh zoux zuqc, yietc dauh mienh zoux dorngc, Aa^ndam zoux dorngc, mouz mouz laanh mienh benx zuiz-mienh weic Yesu zoux zuqc mouz laanh mienh sienx kaux Yesu mienh duqv njoux. Mbuo zuqc mbuox mienh taux naaiv mengh oc. Meih mbuo yaac hiuv duqv yiem Yo^han zunh mbuox nyei jiex wuom nyei leiz, nqa'haav yiem Gaa^li^li jiex wuom, jiez gorn cuotv daaih gormx Yu^ndie Saengv nyei sic, weic mbuo yaac hiuv duqv Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu nyei jauv-louc, yaac hiuv duqv Tin-Hungh ceix Singx Lingh caux domh qaqv bun ninh. Tin-Hungh caux ninh yiem, ninh ziouc mingh norm-norm dorngx zoux kuv sic, yaac zoux zorc longx yietc zungv zuqc mienv nyei hungh hoic nyei sic. Bide porv duqv mengh gorngv taux Yesu nyei maengc, gorngv taux Yesu yiem naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh yaac yiem Yiutai Mienh nyei deic-bung zoux nyei yietc zungv sic, yie mbuo buatc yaac tengx ninh zoux zorng-zengx. Mienh yaac zorqv Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax daic, mv baac nqa'haav buo hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Kuv fienx nzunc-nzunc zuqc hnangv nor ninh mbuo zuqc sienx naaic. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih, oix zuqc sienx naaic se duqv njoux oc. Maiv zeiz hinc bun dauh dauh mienh duqv buatc, kungx dongh zinh ndaangc Tin-Hungh ginv yie mbuo daaih tengx zoux zorng-zengx nyei mienh duqv buatc hnangv. Ninh yaac daic mingh aengx nangh daaih, yie mbuo duqv caux ninh juangc nyanc juangc hopv nyei mienh. Gorngv taux Yesu daic, Yesu nangh naaic benx kuv fienx oc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc daic mbuo yaac duqv nangh, naaic benx kuv fienx. Ninh mbuox yie mbuo oix zuqc zunh ninh nyei kuv fienx bun mienh hiuv duqv ninh se Tin-Hungh paaiv daaih zoux siemv zuiz jien, siemv ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh nyei zuiz. Yietc zungv douc waac mienh yaac tengx ninh mbuo zoux zorng-zengx. Ninh mbuo gorngv, haaix dauh sienx Yesu yaac kaux ninh nyei mbuox ziouc duqv guangc zuiz. Mv biauv mienh oc, mv buonc mienh. Ko^ne^li^atc mbuo buatc Bide gorngv, mv nzunc mbuo gan jienv gorngv deix waac aqv. Mbuo caux jienv nzamc mv deix fai oc? Mv maaih nor dorngx hnangv nor. Bide hnangv nor porv baac liuz hnangv oc, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv ninh mbuo hnyouv. Ninh mbuo haih gorngv ganh nyungc waac. Mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc oc, mv maaih yietc norm dorngx gorngv taux gorngv, o, meih zuqc gan jienv gorngv deix waac liuz, ninh hnangv nor porv mengh liuz, meih sienx nor, meih daaih ginv sienx mi'aqv. Naaic hnangv nor, meih ginv nyei sienx naaic hnangv nor. Meih mv zuqc gorngv zuqc gan jienv nzamc mv deix fai gorngv maaih dauh mienh dorh meih, dorh meih gorngv deix waac. Ih hnoi oc, yie dorh yietc zungv Ging-Sou dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh, yiem naaiv Ging-Sou mienh oc. Mbuo buatc yietc laanh mienh sienx Yesu yiem naaiv Ging-Sou. Yietc laanh mienh, yietc laanh mienh yiem naaiv Ging-Sou sienx Yesu oc, ninh mbuo mv gan jienv mienh nzamc yietc joux waac. Fai gorngv maaih mienh dorh jienv ninh mbuo nzamc yietc joux waac. Sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh aah, mbuo buatc Ging-Sou mengh nyei gorngv sienx Yesu se hnangv nor sienx. Sienx liuz Yesu nyei mienh ninh mbuo maengc se hnangv nor cing-nzengc nyei maengc, hnangv nor goiv yienc nyei maengc. Ninh mbuo hnangv nor zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh, ninh mbuo nyiemc Yesu zoux ninh mbuo Ziouv. Mv zeiz oc, ninh mbuo nzamc nyei waac. Ih hnoi mbuo buatc duqv cing gorx oc, zorqv mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic, mbuo mv haih sienx. Mouz laanh mienh dongh ih hnoi mbuo buatc oc, ninh mbuo sienx Yesu mienh, maaih mienh porv mengh taux Ging-Sou wuov dauh Yesu se dongh haaix dauh. Liuz porv mengh Yesu daic da'faam hnoi nangh daaih. Liuz maaih deix ninh mbuo gorngv, yie sienx aqv. Maaih deix gorngv, yie gengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv nor gorngv hnangv. Maaih deix gorngv, jangx deix yie oc. Maaih deix hnangv nor gorngv hnangv. Mv maaih dorngx. Ih hnoi mbuo buatc duqv cing nyei oc, sienx Yesu mienh oc, mv zeiz dongh nzamc nyei waac. Mv baac corc ninh mbuo gengh sienx Yesu naaic oc, ninh mbuo zuqc hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei. Sienx Yesu mienh sienx gorngv oc, sienx Yesu nyei waac. Sienx mienh douc taux Tin-Hungh, gorngv taux Yesu nyei zoux nyei gong. Mbuo buatc mouz laanh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc hiuv duqv kuv fienx. Ninh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux nyei, mv daan gorngv ninh mbuo zoux domh zuiz-mienh, ninh mbuo se zipv Tin-Hungh nyei Njoux Ziouv oc, Yesu Giduc Njoux Ziouv, ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo gorngv nyei oc, ninh mbuo gorngv, yie pienx mienh nyei, yie jaauv nzengc yietc gouv biei gouv, yie maaih nyei yie zorqv nzengc daaih. Yie mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo horpc zuqc daic aqv, mv baac ninh, mbuo buatc nyei saah? Mouz laanh mienh zieqv duqv nzengc. Mbuo buatc taux mv daan hnangv nyiemc joux waac naaic ganh nyungc nyei, nyiemc caux mbuo mienh dorh mbuo nzamc naaic mv fih hnangv. Mbuo buatc ninh mbuo hnangv nor nyiemc oc, nyiemc nyei waac, nyiemc Yesu zoux Ziouv naaic, Maa^taa gorngv, yie sienx nyei. Ninh hnangv nor gorngv oc. Baulo ninh gorngv, meih oix yie zoux haaix nyungc, Ziouv aah? Ninh hnangv nor nyiemc hnangv oc. Ninh mv gorngv, ninh mangc mv buatc liuz, jiez sin daaih gorngv, Ziouv aah, meih oix yie zoux haaix nyungc? Meih haaix dauh? Yie Yesu. Meih oix yie zoux haaix nyungc? Hnangv nor sienx hnangv oc. Liuz yiem naaic daaih ninh ei jienv Yesu gorngv heuc ninh zoux taux ninh daic, mbiuv taux bun mbuo mangc taux ninh sienx nyei jauv oc. Mv maaih yietc dorngx gorngv ninh nyiemc haaix nyungc waac fai nzamc haaix deix waac fai mv maaih yietc norm dorngx. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc hnangv yie gorngv ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc ga'fatv, maiv maaih haaix dauh dorh ninh nzamc aqv. Ninh gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, ninh cing-nzengc nyei. Yesu aah, tov meih jangx taux yie. Ninh zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh, ninh heuc Yesu nyei mbuox. Heuc Yesu nyei mbuox ziouc duqv njoux. Ninh gorngv, Yesu aah, tov meih jangx deix yie, dongh meih daaih nyei ziangh hoc. Yesu gorngv, ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orn-lorqc nyei huingx. Ih hnoi meih daic, meih lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh. Mv zuqc ziex wuom nyei leiz oc. Meih maaih qangx sienx Yesu mienh, meih zuqc ziex wuom nyei leiz. Sienx baac Yesu ziex wuom nyei leiz, Ging-Sou buangv nzengc oc. Mv baac mv maaih qangx ziex wuom leiz hnangv janx-zaqc, yiem janx-zaqc jaax daaih janx-zaqc nor, meih sienx baac meih naaic duqv njoux fih hnangv nyei. Sienx Yesu nyei mienh, Yesu za'gengh zoux meih mbuo nyei Ziouv nyei fai? Naaiv naaic nyei waac dongh naaiv oc. Mbuo mbuoqc Yesu gunv nyei fai? Fai mbuo nzuih oc, mbuo ganh nzuih ganh heuc Yesu hnangv? Mbuo nyei nzuih ganh mienh nzamc, mbuo zuotc jienv nzamc hnangv fai? Fai gorngv mbuo gengh nyiemc Yesu zoux Ziouv, mv baac mbuo zungv mv bun ninh gunv mbuo nyei maengc, mbuo zungv mv mbuoqc ninh yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo naaic mbuo ganh mbuo hiuv oc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Matv^taai Sou 7 zaang 21 mingh taux 23, heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix, haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv yaac longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux oc. Maaih deix mienh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv nyei. Mv baac Yesu gorngv, heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix mv zeiz dauh dauh mienh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Zeiz nyei oc, mbuo nyei nzuih haih heuc Yesu zoux Ziouv nyei. Mv baac se gorngv meih mv zoux ei jienv Yesu heuc mbuo zoux nyei, nzuih goiv gorngv hnangv, mv baac mbuo nyei maengc zungv mv mbuoqc ninh zoux Ziouv. Yesu gorngv heuc jienv yie zoux Ziouv, Ziouv wuov deix, mv zeiz yietc nzunc hnoi i nzunc Ziouv. Mv baac mv zeiz dauh dauh mienh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo hiuv duqv Yesu nduqc diuh jauv mingh tin-dorngh. Se gorngv mbuo longc mbuo nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, maaih deix mienh nzuih goiv nzamc Yesu zoux Ziouv hnangv. Yie zipv meih zoux Ziouv, mienh dorh ninh mbuo nzamc, ninh goiv nzamc caux jienv gorngv oc, mv baac ninh mbuo nyei maengc naaic gengh mv mbuoqc Yesu, mv bun Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, heuc yie zoux Ziouv, Ziouv, mv zeiz dauh dauh mienh duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Kungx dongh ei jienv Zaangc Diex nyei eix zoux deix duqv bieqc. Taux siemv zuiz wuov hnoi, mv zeiz gorngv taux mbuo ziangh nyei seix, mv baac taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv aah! Yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc meih nyei waac. Ninh mbuo ganh gorngv nyei, naaiv ninh mbuo ganh gorngv, mv zeiz Yesu gorngv oc. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Wuov zanc yie zungv zoux meih nyei gong nyei oc. Yie zungv dengv meih nyei mbuox zoux Tin-Hungh gong nyei oc. Yaac zunc mienv cuotv nyei oc. Yaac zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic camv nyei oc. Meih haih gorngv meih zoux ziex nyungc weic Tin-Hungh nyei oc. Wuov zanc Yesu oix gorngv mbuox mbuo oc, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi maah! Bun mbuo mbiuv naaic oc, meih hnangv hiuv duqv meih longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, liuz longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, meih gengh zien hnangv nor oc. Weic zuqc maaih mbiuv gorngv meih mbuo maaih hnyouv ei Zaangc Diex nyei eix zoux. Ei Zaangc Diex nyei eix zoux, mv zeiz zoux waaic nyei sic. Yie se gorngv oc, zorqv mbuo doqc da'yietv Yo^han Sou 3 zaang, zien sienx Yesu mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Baamz jienv zuiz mingh nyei mienh oc, ninh mbuo benx mienv nyei naamh nyouz. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv jienv mengh nyei. Weic zuqc se gorngv mbuo zoux Yesu naamh nyouz, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo daaih nor, maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc, maaih ziangh hoc mbuo zoux piatv, mbuo yaac zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Mbuo longc mbuo nzuih nyiemc, mbuo zoux dorngc nyei, bun Tin-Hungh yienc mbuo, goiv mbuo dongh mbuo zoux dorngc nyei sic, liuz bun mbuo zoux horpc. Maaih ziangh hoc hnangv nor, hnangv da'yietv Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc maaih zuqc hnangv nor nyei, bun Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mv baac mbuo zien-zien sienx Yesu mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo naaic gaax, yie oix mingh tin-dorngh, yie oix bieqc hepc wuov diuh gaengh, yie haaix nor yangh, yie haaix nor yangh diuh jauv? Yesu gorngv, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Hepc wuov dauh gaengh naaic, zaqc wuov diuh jauv. Maaih eix leiz gorngv oc, mv haih guinh mingh zaaix, guinh mingh mbiaauc. Meih mv haih gorngv meih sienx Yesu liuz, meih gorngv meih zoux naaiv deix baamz deix zuiz, guei deix baamh gen, meih mv haih hnangv nor nyei. Meih yangh diuh jauv naaic, meih zuqc mingh zaqc nyei. Hepc wuov diuh gaengh naaic maaih eix leiz hnangv nor. Gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh. Mv diuh hepc nyei jauv naaic dorh mingh duqv yietc liuz nyei maengc nyei jauv. Naaiv hlang nyei jauv, naaiv mingh tin-dorngh nyei jauv. Yesu ganh zoux dorh jauv nyei mienh. Yesu gorngv, yie dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Hnangv nor mbuo zuqc ei jienv Yesu nyei zien leiz, ei jienv Yesu bun mbuo nyei ziangh maengc. Cuotv liuz kaux Yesu mv maaih ganh diuh jauv. Naaiv mengh gorx, hepc nyei jauv naaic benx dongh wuov ziangh maengc nyei jauv, benx siang-jauv. Ging-Sou gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Mbuo mv haih sienx Yesu mienh oc. Hnangv gorngv, m'dauh mienh corc mbuo mv buatc ninh nyei juoqc setv yienc, fiem-fingx yienc nor, Aqc duqv mbuo, mbuo buatc gorngv ninh benx siang-yungz jiex daaih mienh. Siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo buatc ih hnoi mbuo mangc taux oc, haaix laanh mienh dongh ih hnoi mbuo mangc yiem naaiv Ging-Sou, ninh sienx Yesu nyei mienh yiem naaiv Ging-Sou yie gorngv nzengc mbuox mbuo oc, dongh ninh maaih mbuox wuov deix. Zinh ndaangc pienx nyaanh nyei mienh, siou nzou nyei mienh, butv-zoih mienh, zorqv ninh nyaanh jaauv nzengc mienh nyei gouv, biei gouv jaauv nzengc. Mv daan naaiv, maaih yietc buonc bun nzengc mienh. Mbuo buatc taux oc, mouz laanh mienh, mbuo buatc ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh goiv yienc nyei maengc hnangv sieqv dorn Saa^maa^lie Jien-Muangz nor. Ndaangc gan ziex dauh mienh nyei nqox sienx Tin-Hungh daaih, mbuo buatc goiv yienc nyei maengc, ziangh laangz mienh cuotv daaih mangc gorngv buatc ganh nyungc nzengc, goiv yienc nzengc nyei maengc. Zien sienx Yesu mienh zuqc maaih goiv yienc nyei maengc. Mienh haih bieqc mv dauh gaengh yangh mv diuh jauv weic zuqc ninh mbuo sienx Yesu Giduc, zipv Yesu nyei en, zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Hnangv E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, hnangv Yo^han Sou da'3 zaang 36 yiemc, sienx kuv fienx nyei mienh. Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, ninh gorngv, Yie se naaiv deix ba'gi yungh nyei laatc gaengh. Cuotv liuz mbuo yangh mv diuh gaengh bieqc oc, mbuo mv haih benx ninh ba'gi yungh. Se gorngv mbuo benx ninh ba'gi yungh, mbuo zuqc muangx ninh qiex, mbuo zuqc haiz ninh qiex, mbuo zuqc hiuv duqv ninh, ninh yaac hiuv duqv meih mbuo. Yesu gorngv, Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh, yie nyei ba'gi yungh yaac muangx yie nyei qiex. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienh weic zuqc mbuo maaih hnyouv oix ei Ging-Sou. Naaiv hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnangv hiuv duqv mbuo sienx Yesu mienh oc. Mbuo mv daan gorngv mbuo longc mbuo nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, mbuo maaih hnyouv oix ei Ging-Sou, maaih hnyouv oix doqc Ging-Sou, maaih hnyouv oix ei Ging-Sou. Naaiv benx nyungc kuv mbiuv maaih Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo hnangv gu'nguaaz coqv cuotv seix daaih nor ngorc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en oc. Tin-Hungh en gengh longx gorx. Duqv njoux nyei mienh mbuo hiuv duqv dingc nyei. Weic naaiv mbuo mangc mienh aav lamh daic dongh ninh mbuo gengh zien sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv dingc nyei. Ninh mbuo hiuv duqv dingc, ninh mbuo mv zuqc cai taux ninh mbuo mingh nyei dorngx, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mingh nyei. Weic naaiv ih hnoi yie dorh ziex nyungc-nyungc zeiv bun mbuo mangc taux oc. Mv zeiz maaih ziex diuh jauv mingh tin-dorngh. Maaih nduqc diuh jauv, nduqc laanh mienh, nduqc nyungc hnangv bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Yesu Giduc. Sienx Yesu mbuo buatc taux oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo se zuiz-mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv zuiz-mienh nyei mienh se hiuv duqv qiemx zuqc Njoux Ziouv. Mv zuqc maaih dauh mienh dorh jienv meih nyiemc haaix nyungc fai nzamc haaix nyungc sienx Yesu. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mv maaih yietc laanh mienh sienx Yesu mienh, mv maaih yietc laanh mienh maaih mienh dorh jienv ninh mbuo nzamc haaix nyungc gorngv taux ninh mbuo sienx Yesu. Nzamc naaic, dorh jienv nzamc naaic mv zeiz sienx Yesu. Sienx Yesu naaic longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih. Hnangv nor mbuo naaic gaax, zinh ndaangc yie nzamc ni oc. Se gorngv zinh ndaangc mbuo mienh dorh jienv mbuo nzamc liuz, zinh ndaangc mienh dorh jienv yie nzamc jiex nyei. Mv baac nqa'haav yie hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Yie ganh ginv bun nyei maengc oc, mbuoqc ninh zoux Ziouv gunv nyei maengc. Se gorngv mbuo zinh ndaangc mienh mbuo mv hiuv duqv mienh dorh jienv mbuo nzamc liuz, mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, dongh mbuo hiuv nyei, yiem mbuo hiuv daaih, ih zanc mbuo mbuoqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo daaih sienx Yesu daaih hnangv nor. Mbuo mv zeiz gorngv zuqc mienh aengx dorh nzunc mbuo aengx nzamc nzunc haaix nyungc oc. Se gorngv zinh ndaangc mbuo nzamc, mbuo zungv hiuv duqv mbuo nzamc nyei. Hnangv yie gorngv maaih deix mienh mbuo ziouc wuom leiz, sienx Yesu naaic gaax maaih haaix nyungc oix zuqc nyiemc nyei fai, ninh zungv mv hiuv duqv gorngv ninh maaih zuiz zuqc nyiemc. Mv baac mbuo sienx Yesu daaih lauh, mbuo hiuv duqv Yesu, mbuo hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh. Mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, mbuo ganh nyei maengc maaih norm ziangh hoc mbuo hnyouv oix zuqc nuqv taux bun mbuo ganh gorngv mbuo zuqc qiemx zuqc ninh. Mbuo gengh nyiemc ninh, mbuo mbuoqc ninh. Maaih norm ziangh hoc yiem mbuo maengc mbuo ganh zuqc dingc gorngv mbuo mbuoqc ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Weic zuqc ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou naaic hnangv nor oc. Yie hiuv duqv maaih mienh camv mienh mbuo zaah Ging-Sou nyei mienh, mv baac yie sienx gorngv mbuo ih hnoi duqv haiz nyei oc. Mbuo duqv buatc nyei mouz laanh sienx Yesu nyei mienh hnangv haaix nor sienx. Mouz laanh mienh mbuo buatc oc, ninh hiuv duqv kuv fienx. Ninh mbuo sienx kuv fienx. Mv maaih yietc laanh mienh naaiv oc, maaih dauh mienh dorh jienv ninh mbuo nzamc haaix nyungc. Mv baac mienh naaic taux ninh mbuo nyei, Yesu naaic gaax, meih gengh sienx nyei fai? Filipv naaic gaax, naaiv meih sienx nyei fai? Mbuo buatc taux, yie sienx Yesu Giduc. Sienx Yesu Giduc daic liuz nangh daaih. Sienx ninh zoux Njoux Ziouv. Sienx ninh njoux yie. Yie bun ninh gunv nyei maengc zoux Ziouv gunv. Zinh ndaangc yie zoux jiex daaih dorngc nyei, yie yienc nzengc. Yie naaiv mingh wuov douc, jiex daaih yie mv haih yienc, mv baac mingh wuov douc. Weic naaiv oc, mbuo mv haih sienx Yesu liuz corc baamz jienv zuiz mingh. Zien sienx Yesu mienh oc, mv maaih leiz gorngv mbuo mv zoux dorngc, mv zeiz lorqc, maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc nyei. Mv baac mbuo mv oix baamz jienv zuiz mingh. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv, mv nyungc zuiz, zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv nor. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, meih zoux jienv naaic mingh, mv baac gorngv meih sienx Yesu, meih nduov meih ganh oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh, da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang ninh gorngv jienv mengh nyei. Mv baac maaih camv nyei mienh ninh mbuo nzauh jienv mienh mv a'hneiv ninh mbuo liuz mv gorngv zien leiz mbuox ninh mbuo. Mv baac yie hnamv gorngv mbuo oc, yie mbuox zien leiz mbuo liuz, bun mbuo ganh zaah Ging-Sou. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh jiu-baang mienh muoz ninh mbuo gengh ging jienv hnyouv nzieqc nzingx ziepc zuoqv nyei muangx. Tov Ziouv nyei waac Ging-Sou zoux dang dorh ninh mbuo jauv, bun ninh mbuo hnangv Baulo gorngv nor, kauv ganh nyei hnyouv mangc gaax ninh mbuo gengh yiem Yesu Giduc nyei fai, fai gengh sienx Yesu Giduc fai mv sienx, ninh mbuo hiuv nyei. Ninh mbuo gengh maaih Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo maengc nyei fai, fai maaih mienh gorngv dorh ninh mbuo nzamc hnangv. Se gorngv ninh mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo maengc, ninh mbuo mbuoqc Ziouv, ninh mbuo laanh mbuoqc laanh, ninh mbuo hnamv Ziouv, ninh mbuo laanh hnamv laanh. Ninh mbuo maaih mbiuv yiem ninh mbuo maengc. Se gorngv mv buatc mv deix mbiuv, yie mbuo zaah mangc gaax yie mbuo gengh zien sienx Yesu fai yie mbuo goiv mienh dorh yie mbuo nduov yie mbuo nzamc mv deix waac hnangv. Yie mbuo ih hnoi duqv buatc mengh nyei naaiv Ging-Sou. Mouz laanh mienh sienx Ging-Sou, sienx Ging-Sou daaih Yesu. Yiem naaiv siang-ngaengc waac maiv maaih yietc laanh mienh, haaix dauh mienh dorh jienv ninh mbuo nzamc haaix nyungc waac. Mv baac mouz laanh mienh yiem ninh mbuo nyei nzuih ninh mbuo gorngv cuotv daaih ninh mbuo ganh nyiemc Yesu, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh, zieqv duqv Yesu zoux nyei gong. Yie mbuo gengh laengz zingh ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yie mbuo sienx dingc Yesu, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic yiem nzaangc jaax, da'faam hnoi nangc daaih, ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, ninh mv lauh aengx nzuonx daaih dorh yie mbuo. Dongh yie mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc, yie mbuo zuqc ziangh, oix zuqc zoux puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.